Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hadha huwa darsuna al-awwal wal tsani wal tsalis. Darsuna tsani, sahih wala la? As-salis Ustaz. Salis. Hadha tsani. Tsani atau salis? As-salis Ustaz. جيد، هذا هو درسنا الثالث، وأننا نتحدث عن الاستنجاء والاستجمار وكيفيتهما. وسنبين يعني الآن لا نتحدث عن كيفية التطهر، كيفية التطهر، كيف نتطهر. وبالأمس أصلا تحدثنا كذلك عن كيفية التطهر أو كيفية الطهارة. تحدثنا عن أنواع المياه وحكم استعمالها وغيرها، هذه كلها كذلك تحدثنا عن أنواع، لكن يأتي هنا بيان دقيق لكل أنواع التطهر. جيد، الاستنجاء نحن نقرأ أليس ليس الإس، لأن الألف ألف الوصل. الاستنجاء والاستجمار وكيفيتهما. كلمة الجديدة استطاب يستطيب، استطاب يستطيب. استطاب يستطيب معناه أزال النجاسة بالحجارة بعد قضاء الحاجة. جيد، استطاب يستطيب بمعنى الاستنجاء، إزالة النجاسة، عفوا إزالة النجاسة بالحجارة. ممكن كذلك استطاب يستطيب بمعنى استجمر يستجمر. استطاب يستطيب استطابة، استطاب يستطيب استطابة بمعنى استجمر يستجمر استجمار. استجمر يستجمر استجمار، يعني بمعنى سواء، وهو بمعنى إزالة النجاسة بالحجر، إزالة النجاسة بالحجر. فنحن في إندونيسيا أكثرنا نستنجي بالماء، لكن في بعض الأماكن في أفريقيا وكذلك لمن يذهب مثلا إلى الغابة إلى الجبل وليس له الماء، فإنه إذا كان يبول أو يتغوط كيف يستنجي؟ كيف يتطهر بالحجارة، يتطهر بالحجارة. فالتطهر بالحجارة هذا اسمه استطابة أو استجمار، استطابة أو استجمار، وهذا هو فعله. استطاب يستطيب بمعنى استجمر يستجمر، استطاب يستطيب استطابة، استجمر يستجمر استجمار، بمعنى إزالة النجاسة بعد البول أو الغائط بالحجارة، يعني يستعمل الحجر. ثم أجزاء يجزئ عنه بمعنى يكفي، كفى يكفي، أو يكون بديلا له. كفى يكفي أو يكون بديلا له. مثلا أنا قلت مثلا من يريد أن يدرس مصطلح الحديث؟ فقال الطالب أنا أريد يا أستاذ، لكن ما هو الكتاب مناسب للمبتدئين؟ فقلت له إذا أنت حفظت نخبة الفكر، هذا أجزأتك أو أجزاءك بمعنى يكفيك، أجزاءك بمعنى يكفيك، يعني هذا يكون بديلا أو يكون كافٍ، يكفي لك إذا أنت حفظت هذا هو المقصود بأجزاء. فسيأتي بيان
أجزاء يجزئ، يعني هذا يتحدث عن الاستنجاء أصلا. عنز بمعنى الحرب صغيرة. عنز بمعنى الحرب الصغيرة. الحرب صغيرة بمعنى عنز بمعنى حرب صغيرة، tongkat kecil. Tongkat kecil. الحرب tongkat kecil صغيرة. هذا هو معنى عنز. وكلمة عنز جاء في حديث رواه البخاري ومسلم من حديث أنس بن مالك رضي الله عنه قال كان الرسول صلى الله عليه وسلم يدخل الخلاء فأحمل أنا وغلام نحوي إداوة من ماء وعنزة فيستنجي بالماء. الخلاء نقول هنا الحمام. الخلاء يعني الحمام، يعني مكان البول. فممكن نقول الخلاء، وممكن نقول الغائط، وممكن نقول حمام، وممكن نقول دورة المياه. هذه كلها بمعنى سواء، الخلاء والحمام والغائط ودورة المياه، هذه كلها بمعنى سواء، يعني مكان البول أو الغائط. الخلاء هو المكان للبول أو الغائط. إداوة بمعنى إناء. إداوة بمعنى إناء، بجانا. إداوة بمعنى إناء. وسيتكلم في الحديث إداوة بمعنى إناء فيه الماء. والإناء نقول بجانا، ممكن إمبر، باسكوم، لويام، هذه كلها هذا مسمى بإداوة أو إناء. الخرق أو الخرق هذا sobekan atau lubang. Al-khirqu atau al-jayd. Al-khirqu bimana sobekan atau lubang. Al-iktisar. Al-iktisar bimana ja'alahu qasiran atau yaqtasiru ala syai'. Yaqtasiru ala syai'in. Membatasi. Iktasara yaktasiru iktisar, membatasi. يقتصر على شيء، أي جعل الأصل ممكن يكون كثيرا، لكن قال لا أنا أقتصر على هذا فقط. Saya mencukupi diri saya dengan ini. Dia membatasi dirinya dengan itu. Ada maksud. مثلا كتب مصطلح الحديث كثيرة جدا. مقدمة من الصلاة، التقريب للنووي، و كتب لتدريب الراوي مثلا وغيرها. لكن جاء الطريق ويقول أنا أقتصر على نخبة الفكر. Saya mencukupkan diri، membatasi diri. أنا أقتصر على نخبة الفكر فقط. هذا هو المقصود. جيد. السبيلاني. سبيل بمعنى طريق. سبيلاني بمعنى طريقان. سبيل بمعنى طريق. سبيلاني بمعنى طريقان. لكن السبيل هنا ليس سبيل الله المقصود، وإنما المقصود سبيل هنا يعني مصطلح في الفقه. إذا قلنا سبيلان بمعنى القبل والدبر. السبيلان بمعنى القبل والدبر، يعني سبيل بمعنى طريق، سبيلان بمعنى طريقان. وهذه المصطلح خاص في الفقه. إذا ذكر السبيلان فالمقصود طريقان لخروج النجس. طريقان يخرج منه نجس، يخرج البول من القبل، ويخرج فضلات الإنسان من الدبر، وهذا هو المقصود. فهذا كأنه سبيل طريق خروج نجاسات من القبل والدبر، فلذلك سمي السبيلان. القاعدة عندنا مثلا يعني في الفقه إذا ذكر مثلا كل ما خرج من السبيلان يبطل الوضوء. إذا خرج شيء من السبيلين بطل الوضوء. مثلا إذا خرج البول بطل الوضوء، إذا خرج الغائط بطل الوضوء، إذا خرج الريح بطل الوضوء. ونقول كل ما خرج من السبيلين يبطل الوضوء. هذا هو المقصود. الريح في اصطلاح الفقهاء يعني في اصطلاح الفقه مقصود بريح ليس الريح بمعنى angin، وإنما الريح بمعنى في اللغة الإنجليزية سميناها بكنتل. هذا المقصود بريح. وهذا يعني مصطلح جاء من النبي صلى الله عليه وسلم. النبي صلى الله عليه وسلم جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال أن رجلا يخيل إليه أنه يجد شيئا في الصلاة.
inna rajulan yukhayyalu ilaihi annahu yajidu syai'an fi shalah. Seseorang selalu merasa ada yang keluar. Ada yang keluar dari tubuhnya, dari kubul atau duburnya di saat sedang salat. Yukhayyalu ilaihi annahu yajidu syai'an fi shalah. Maka qala Nabi sallallahu la yansarif. Tidak boleh dia meninggalkan salatnya hatta yasma'a sautan aw yajida rihan. Sampai dia mendengar suara atau dia mencium bau. Aw yajida rihan. La yansarif hatta yasma'a sautan aw yajida rihan. Fal maksud bi rih huna الريح معروف عندنا كنتم وهو مصطلح عن النبي صلى الله عليه وسلم. فليس ريح angin وإنما ريح هنا بمعنى كنتم لأنه مصطلح خاص في عند الفقه. وهذا رجل يخيل إليه أنه يجد شيئا في الصلاة. Dia selalu merasa ada yang keluar. هذا وسواس من الشيطان. هذا وسواس من الشيطان في الصلاة. جيد. قضاء الحاجة. قضاء الحاجة هذا مصطلح. قضاء artinya menyelesaikan. Haja keperluan. قضاء الحاجة menyelesaikan keperluan. لكن المقصود هنا البول والغائط. buang air. إلى أين أنت يا مثلا؟ هناك طالب في الفصل قال أنا أستأذن يا أستاذ. قلت إلى أين؟ قال أذهب. لماذا تستأذن؟ قال أذهب لقضاء الحاجة. أذهب لقضاء الحاجة بمعنى أذهب لأبول أو أذهب لأتغوط. فقضاء الحاجة بمعنى البول أو بمعنى الغائط. فهذا مصطلح خاص بالفقه. وأنتن إذا قرأتن كتب الفقه يأتي هناك باب في باب الطهارة، باب قضاء الحاجة أو باب آداب قضاء الحاجة، باب آداب buang air. Bab adab qada'il haja menyelesaikan keperluan maksudnya buang air. Bab adab qada'il haja. هذا مقصور يعني مشهور جدا في كتب الفقه. على كل حال قضاء الحاجة بمعنى البول والغائط وغيرها. جيد. استنجى يستنجي. استنجى يستنجي. استنجاء بمعنى التطهر أو الطهارة بالماء. الطهارة بالماء هذا هو استنجى يستنجي. فإذا كان المسلم أو المسلمة يستنجي بالماء نقول تطهر بالماء نقول هو استنجى. الذي يتطهر بالماء أي بمعنى هو استنجى. أتبع يتبع أي جعله تابعا. جيد. ما معنى خرج يخرج keluar, أخرج يخرج mengeluarkan. Ma mana dakhala yadkhulu masuk, adkhala yadkhilu memasukkan. Ma mana tabi'a yatba'u mengikuti, atba'a yatbi'u mengikutkan. Ada wal maksud. Atba'a yatbi'u min kalimat tabi'a yatba'u ikut, atba'a yatbi'u mengikutkan. Wa ba'dain sayati bayan. Masalan naqul al-muslim yastatibu bil hijara. Hunaka al-muslim yastatibu bil hijara. Bersuci dengan batu. Summa atba'ahu bil ma, lalu diikutkan dengan air. Summa atba'ahu bil ma. Atau maksud kalimat atba'a yutbi'u, mengikutkan setelahnya. Bi makna talayatsu. Wa talayatsu bi makna ja'a ba'dahu. Hada wal maksud. Ala kulli hal hada wal maksud. Jadi, al-istijmar. Al-istijmar bima مصدر فعله استجمر يستجمر استجمار وهو بمعنى استطاب يستطيب استطابة بالآنفا ذكرنا بمعنى الطهارة بالحجارة أو بالورقة bersuci dengan batu atau dengan daun. هذا هو معنى الاستجمار. الآن الاستنجاء بيان آنفا. هناك الاستنجاء يعني يستنجي بمعنى الطهارة بالماء. ثم القبل والدبر. القبل معروف في الأمام والدبر في الوراء. القبل في الأمام رجل أو المرأة سواء سميناها قبل، والدبر بمعنى وراء. القبل والدبر. لكن كلمة الدبر له معاني كثيرة جدا، وأنا أصلا أريد أن أبين لكن لا يمكنني أن أبين في هذا الوقت القصير. كلمة الدبر له معاني كحديث آنفا الذي تحدثنا عن حديث في مادة مصطلح حديث النبي صلى الله عليه وسلم يقول لمعاذ يا معاذ إني لأحبك والله إني لأحبك لا تدعنا أن تقول دبر لا تدعنا أن تقول دبر كل صلاة اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. فالدبر بمعنى مؤخر شيء. دبر في اللغة بمعنى دبر secara bahasa artinya akhir sesuatu.
لكن الدبر هنا بمعنى مكان خروج النجس في الإنسان وهو في الوراء. إذا كان القبل بالقاف في الأمام، إذا كان الدبر في الوراء. فعلى كل حال الدبر عنده ثلاث معاني. الدبر بمعنى ضد قبل، والدبر بمعنى آخر شيء، والدبر بمعنى وراء di belakang. وشهد شاهد من أهلها إن كانت قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين. يعني هناك قبل والدبر في سورة يوسف، والقبل بمعنى أمام والدبر بمعنى وراء. على كل حال جيد، هذا هو معاني الكلمات الجديدة. أنا أتمنى أن يكون هذه المعاني مفهومة، لأنها ستتكرر دائما في دراسة الفقه وفي كثير من كتب الفقه. جيد، الآن الاستنجاء، من يقرأ الاستنجاء؟ أنا أستاذ. ليلى أستاذ. ليلى أستاذ. تفضلي. أستاذ. نعم. الاستنجاء والاستجمار وكيفيتهما. الاستنجاء عن أنس رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخل الخلاء فأحمل أنا وغلام نحو إداوة من ماء وعنزة فيستنجي بالماء متفق عليه. جيد. الاستنجاء عن أنس ابن مالك خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخل الخلاء. ما معنى الخلاء؟ هناك الخلاء بمعنى مكان قضاء الحاجة، tempat buang air, makan qada'il hajat. Qala Anas, kana Rasulullah SAW yadkhulul khala fa ahmilu ana wa gulamun nahwi. Nahwi min kalimat nahwu. Summa yati hunaka ya bimana ana. Masalan kitabun kitabi. Wa nahwu bimana mithli. Fa ahmilu ana wa gulamun mithli. Anas bin Malik huwa khadimun Nabi SAW. لكن هل هو خادم وحيد فقط؟ ليس هناك خادم آخر؟ الجواب لا، هناك خادم آخر غير أنس بن مالك رضي الله عنه. فهناك أنس بن مالك خادم النبي صلى الله عليه وسلم، وهناك كذلك غلام آخر يساعد النبي صلى الله عليه وسلم يكون خادم له. ولذلك قال أنس فأحمل أنا وغلام نحوي، يعني هناك الغلام آخر مثلي أنا في العمر. عمر أنس بن مالك 10 سنوات، فهناك هذا الغلام كذلك اسمه 10 سنوات أو 11 سنوات. هذا هو المقصود. فأحمل أنا وغلام نحوي، وهناك غلام مثلي أنا في العمر، صغير كذلك ليس كبيرا. ماذا أحمل أنا وماذا أحمل صديقي أنا غلام هذا ولا يذكر اسمه. نحن نحمل، فانظر هناك غلام نحوي بمعنى مقارب لي في السن، والغلام هو الذكر الصغير. وهناك غلام طفل مثل أنس بن مالك رضي الله عنه صغير في العمر. قال فأحمل أنا وغلام نحوي إداوة. الإداوة كما قلنا آنفا بمعنى إناء. إداوة بمعنى إناء. إداوة بمعنى إناء بجانة. وهذا الإناء ماذا فيه؟ هل فيه طعام؟ هل فيه ملابس؟ في هذه إداوة هل فيها طعام أو فيها ملابس أو في أي شيء حجر؟ لا، داخل هذه الإداوة إداوة من ماء، داخل هذه الإداوة ماء، داخله ليس طعام ولا ملابس وإنما هو الماء. فأنس بن مالك هو وصديقه غلام مثله كلاهما يأتيان يذهبان إلى النبي صلى الله عليه وسلم يحملان إداوة من ماء، أي إداوة فيها الماء. وكذلك وعنزة، كذلك هما يحملان عنزة بمعنى الحربة صغيرة يبرزها المصلي في الأرض عند الصلاة لتكون له سترة وربما استعملها حاجة أخرى غير الصلاة. Ini tongkat kecil. Anazah tongkat kecil. Ahyanan yudha amama al-musalli, kadang ditaruh di depan sebagai sutra pembatas untuk salat. Yani Anas bin Malik yahmil idawa wa yahmil anazah. Yahmil idawa bima wa yahmil anazah. Bawa bejana yang berisi air, bawa juga tongkat. Terserah Nabi SAW mau pilih yang mana untuk bersuci, apakah dengan air atau dengan tongkat. Yani dia bawa sebagai pilihan, ikhtiar untuk pilihan kepada Nabi SAW.
ماذا يريد هو صلى الله عليه وسلم. لكن ماذا فعل النبي صلى الله عليه وسلم؟ فيستنجي بالماء. النبي صلى الله عليه وسلم أخذ الماء لكن لا يأخذ عنزة. Nabi SAW mengambil air dan tidak mengambil anazah untuk beristinja. Fayastanji bilma. Falizalik nahnu kadzalika fi Indonesia nahnu nastanji bilma. Walhamdulillah al-ma' indana katsir laysa kabaki amakin fi Afrika مثلا وغيرها ليس لهم الماء. وبفضل الله سبحانه وتعالى لنا الماء من المطر ومن البحر ومن النهر ومن البئر وغيرها. الحمد لله رب العالمين. قال أنس كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخل الخلاء للبول بالغائط فأحمل أنا وغلام من نحوه أنا أذهب مع صديقي الخادم كذلك نحن نحمل إداوة من ماء أي إناء فيه الماء وعنزة كذلك نحمل حرب سكيرة. لكن ما الذي أخذه النبي صلى الله عليه وسلم؟ هل أخذ إداوة من ماء أو أخذ عنزة؟ الجواب فيستنجي بالماء أي أخذ إداوة من ماء للاستنجاء. وهذا الحديث متفق عليه أي رواه البخاري ومسلم. متفق عليه بمعنى رواه البخاري ومسلم. جيد. انظر هناك صورة إداوة بجانا seperti gelas, عنزة tongkat, خرقة kain sobekan, salah satu ahjar والورق هكذا. جيد. الآن الاستجمار. إذن هنا يكون دليلا على أن الاستنجاء بالماء سنة فعله النبي صلى الله عليه وسلم. الاستنجاء بالماء هذه سنة في الطهارة فعله النبي صلى الله عليه وسلم. الاستنجاء بالماء. الآن الاستجمار. كيف الطهارة بالاستجمار؟ من يقرأ؟ أنا أستاذ رسول. تفضلي. Hadir Ustaz. Serah siapa saja, tfadhali. Sudah Ustaz. Halo Ustaz. Miskin Ustaz. Yurwa an Aisyah radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idza dhahaba ahadukum lal ghaiti falyastatib bi salasati ahjarin fa innaha tujzi'u anhu rawahu Ahmad wan Nasa'i wad Daruqutni. Min hadaini al-haditsaini yumkinuna an na'rifa al-istinjaa'a wal istijmara bima yakuna. جيد. الاستجمار يروى عن عائشة رضي الله عنها. يعني هناك رواية عن عائشة زوجة النبي صلى الله عليه وسلم أم المؤمنين رضي الله عنها وعن أبيها أبي بكر. روى عن عائشة رضي الله عنها وعن أبيها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا ذهب أحدكم من الغائط. والغائط بمعنى مكان قضاء الحاجة. قال تعالى أو جاء أحدكم من الغائط فلم تجد ماء فتيمموا صعيدا طيبا. فالغائط بمعنى الحمام بمعنى الخلاء بمعنى مكان قضاء الحاجة وبمعنى سواء. الغائط والحمام والخلاء سواء. قال النبي صلى الله عليه وسلم إذا ذهب أحدكم من الغائط ذهب لإيش؟ ذهب للبول أو للتغوط وغيرها. المهم ذهب إلى الغائط فليستطب بثلاثة أحجار. إذا كان ليس له الماء ما عنده الماء في أفريقيا مثلا أو في الغابة مثلا أو في الجبل مثلا وهو لا يجد الماء ماذا يفعل؟ فليستطب أي فليستجمر يتطهر بالحجر. كم حجر؟ بثلاثة أحجار على الأقل 3 أحجار. إذا كان ممكن 5 إذا كان ممكن 7 إذا كان ممكن 9 إذا كان ممكن إلى 10. لكن أقل حجر للاستجمار الاستطابة هو 3. هل يجوز بواحد؟ لا يجوز. على الأقل 3. هل يجوز بواحد؟ لا يجوز. على الأقل 3 أحجار. قال النبي صلى الله عليه وسلم فإنها تجزي عنه. يعني هذا يكفي له. تجزي عنه بمعنى يكفي له. هذا الحديث رواه أحمد في مسنده والنسائي في سننه والدارقطني. فمن هذين الحديثين أين هذين الحديثين؟ الحديث الأول حديث أنس والحديث الثاني حديث عائشة رضي الله عنها. من هذين الحديثين أي من حديث أنس وحديث عائشة رضي الله عنهما يمكننا أن نعرف
نحن نستطيع أن نعرف الاستنجاء والاستجمار. وبما يكونان بما انظرنا هنا، باء هنا حرف جار، حرف باء، وميم اسم موصول ما، لكن لأنه دخل عليه حرف جار فأصبح انتظرنا قليلا. جيد. انظرنا، هذا باء زائد ما، باء زائد ما. أنتن رأيتنا ولا لا؟ رأينا أستاذ. رأينا أستاذ. هذا الباء باء حرف جار، مثلا بسم الله الرحمن الرحيم وهكذا. جاء بعده ما، لأنه جاء بعده ما، ماذا يحدث؟ يحدث هكذا بما، يعني أليف أصبح محذوف، أليفnya hilang. كذلك لام حرف جار، ثم جاء بعده ما مثلا، فكيف يكون لما؟ هذا نحن نقرأ بما، وكذلك هنا نقرأ بما ولما. وأنتم بعدين ستدرسون في الأدب هذه الكلمة بما ولما بمعنى بماذا ولماذا، بما بمعنى بماذا ولماذا، أو بما ولما. فبما هنا يكون ممكن بمعنى باء زائد ما، أو يكون بمعنى باء زائد ماذا. بما ممكن يكون بما، أو ممكن يكون بماذا أصبح بما. كذلك لما ممكن يكون لما أو لماذا أصبح لما. على كل حال هذا شيء مهم جدا جدا، ولذلك أنا كتبت لأنها مفيدة، خاصة أنتن الآن في مستوى الثالث، لأن في مستوى الثالث يتكرر كثيرا مثل هذه التعبيرات. في مستوى الثالث يتكرر كثيرا مثل هذه التعبيرات. وبما يكونان، يعني وبماذا يكونان، أي بماذا يكون الاستنجاء وبماذا يكون الاستجمار. يكونان هنا للمثنى، أي بمعنى بماذا يكون الاستنجاء وبماذا يكون الاستجمار. هذه فائدة مهمة جدا أصلا. جيد. الآن حكم الاستنجاء والاستجمار وكيفيتهما. يجب الاستنجاء أو الاستجمار، إذا واجب متى؟ لكل خارج من السبيلين، إذا خرج شيء من السبيلين من القبل أو الدبر إلى الريح، إلى إذا كان الذي خرج الريح. وقد عرفنا من الحديثين السابقين أن الاستنجاء يكون بالماء. أنا أكرر، يجب الاستنجاء والاستجمار. ما حكم الاستنجاء والاستجمار؟ حكمه واجب متى؟ لكل خارج من السبيلين، إذا خرج شيء من السبيلين، خرج من الدبر أو خرج من القبل، إلا الريح، إلا إذا الذي خرج الريح، هذا ليس لا يستنجي ولا يستجمر. Kalau kentut tidak wajib istinja, tidak wajib الاستجمار. لكن إذا كان البول والغائط فإما أن يكون الاستنجاء وإما أن يكون الاستجمار. وقد عرفنا من الحديثين السابقين، من حديث أنس وحديث عائشة رضي الله عنهما، أن الاستنجاء يكون بالماء، وأما الاستجمار يكون بالحجارة. ممكن أقول استجمار، ممكن أقول استطابة آنفا. الاستجمار هو الاستطابة، والاستطابة هو الاستجمار. أما الاستجمار فيكون بالحجارة أو ما يكون مقام الحجارة من الورق، أو ممكن إذا كان ليس هناك حجارة فنحن نستعمل ورق، داون أو kertas. ونحن الآن سميناها بالتيشو. هذا كثير جدا في الحمامات، في الحمام كثير جدا مثل هذا.
في الفندق أو في المطار أو في غيرها. والخرق kain sobekan, wal khashab kayu, wanahwiha atau yang serupanya, ilal azam kecuali tulang, Hadal azam la yajuz lil istijmar, tidak boleh bersuci dengan tulang. Hunakal asya la yajuzu al istinja, la yajuzu at-taharatu biha, tidak boleh bertaharah dengannya. Awalan al-azam, tulang. Thaniyan at-ta'am adalah yajuz. Salisan al-asya' samina, benda-benda berharga, uang misalnya, adalah yajuz. Semua rabi'an ada zafar, kuku zafar, adalah yajuz kadzalika. Ala kulli hal hadhihi al-asya, tulang, makanan, benda berharga, kuku adalah yajuz. Adapun tulang ada nasnya, ada dalilnya. Nabi SAW melarang karena tulang itu makanan jin. Itu makanan jin. Kita makan daging, tulangnya kita buang. Jin nanti makan tulang di situ Allah akan menjadikan tulang itu menjadi daging bagi mereka. Dalam pandangan kita itu tulang, tapi bagi mereka itu menjadi daging, makanan mereka. Jin. Al-hikmatu min masyru'at al-istinja wal istijmar. Ma hiya al-hikmah? Hikmah min al-istinja wal hikmah min al-istijmar. Qabla nuwasil, tulang makanan jin. Makanan yang pertama tidak boleh dengan tulang, kedua dengan makanan, karena tidak boleh, ini mubazir. Ketiga dengan benda berharga, ini juga tidak boleh. Keempat dengan kuku, ini juga tidak diperbolehkan oleh Nabi SAW. Jadi, al-hikmatu min masyru'at al-istinja wal istijmar. Ma hiya al-hikmah? Asy-syari'atul islamiyyah walillahi alhamdu kamilatun fil ibadati wal muamalati wal adabi wal akhlaqi, fama min syai'in yanfa'u an-nasa illa bayanathu wa raggabat fi. Tidak ada satu pun yang bermanfaat untuk manusia illa bayanathu, syarahathu Islam. Wa raggabat fi, raggaba yuraggibu fi bima'na amara al-islamu fihi. Wa ma min syai'in yadurruhum al-insan illa bayanathu wa hadharat minhu. إذا كان هناك شيء يضر الإنسان فالإسلام بينه، وكذلك الإسلام حذر بمعنى منع نهى. وقد بينت الشريعة الإسلامية آداب قضاء الحاجة وأوجبت تطهير القبل والدبر من آثار البول، يعني واجب تطهير بمعنى تغسيل، واجب التطهير تغسيل القبل والدبر من أثر البول أو الغائط بالماء أو بالحجارة وما يكون مقام الحجارة كالورق ونحوه. ثم من الآداب الإسلامية عند قضاء الحاجة نهت الشريعة الإسلامية عن استقبال القبلة أو استدبارها. نعم، في أثناء قضاء الحاجة النبي صلى الله عليه وسلم يقول لا تستقبلوا القبلة بغائط ولا بول. أنا أكرر، النبي صلى الله عليه وسلم يقول لا تستقبلوا القبلة بغائط ولا بول ولا تستدبروها. يعني أنت إذا كان مسلم يريد أن يبول أو يتغوط لا يتجه إلى القبلة، لا تستقبل القبلة بغائط أو بول سواء كان غائط أو البول، ولا تستدبروها. ولكن لا يجوز كذلك أن تجعل القبلة وراءك، لا يجوز أمامك ولا يجوز وراءك، ولكن شرق أو غرب، يعني اتجه إلى مكان آخر ليس إلى القبلة. قال هنا نهت الشريعة الإسلامية في الحديث أن ذكرت آنفا عن استقبال القبلة أو استدبارها. استقبال القبلة بمعنى أن يكون هو يتجه إلى القبلة أمام أثناء قضاء الحاجة، أو استدبارها يضع القبلة وراءه، هذا لا يجوز في أثناء قضاء الحاجة إذا كان الإنسان في الصحراء. لكن ما شاء الله قال هنا إذا كان الإنسان في الصحراء، kalau dia berada di padang pasir, tempat terbuka, awil amakin maksyufah, atau tempatnya memang terbuka, di padang pasir atau tempat terbuka. Hada idza kana fi makan maksyuf atau fi makan 'am, di hutan, fil ghaba, fil jabal, hada la yajuz istiqbalul qiblah, haram. Wa la yajuz istidbaruha, hada la yajuz. Idza kana fil ghaba atau idza kana fil jabal atau idza kana fil bahri, yani al-muhim laysa al-hamam wa innama huwa makan 'am fi as-sahra aw al-amakin maksyufah. لكن ويجوز ذلك في البنيان إذا كان هو داخل البنيان
يجوز ذلك في البنيان في البيت أو في البناء في الفندق أو في المهم داخل البنيان هذا يجوز. أين الدليل؟ الدليل حديث عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما قال ركبت يوما على بيت حفصة فرأيت النبي صلى الله عليه وسلم يقضي حاجته مستقبل الشام مستقبل الكعبة. النبي صلى الله عليه وسلم داخل بيت حفصة زوجة النبي صلى الله عليه وسلم بنت عمر بن الخطاب رضي الله عنهما. النبي صلى الله عليه وسلم يبول ورآه عبد الله بن عمر يبول النبي صلى الله عليه وسلم ورآه عبد الله بن عمر وكان القبلة وراء النبي صلى الله عليه وسلم. القبلة وراء النبي صلى الله عليه وسلم. إذا أنا أكرر هناك حديث ينهى عن استقبال القبلة. النبي صلى الله عليه وسلم يقول حديث بخاري مسلم من حديث أبي موسى الأشعري إذا ما أنا ما أخطأت. النبي صلى الله عليه وسلم يقول لا تستقبلوا القبلة بغائط ولا مولد ولا تستدبروها فلا يجوز استقبال القبلة ولا يجوز استدبار القبلة بغائط ولا بول. لكن في حديث عبد الله بن عمر النبي صلى الله عليه وسلم يبول وقبلة وراءه يستدبره. إذا هذا يكون دليل على أن إذا كان في مكان العام في الغابة أو في الجبل أو في البحر فلا يجوز استقبال القبلة ولا يجوز استدبارها. لكن إذا كان داخل البيت كما فعله النبي صلى الله عليه وسلم في بيت حفصة فيجوز استقبال القبلة أو استدبارها. جيد. نهت الشريعة عن الاستنجاء باليد اليمنى. نعم لا يجوز أن يكون الاستنجاء أو الاستجمار باليد اليمنى. النبي صلى الله عليه وسلم يقول ولا يتمسح من الخلاء بيمينه. لا يتمسح من الخلاء بيمينه يعني لا يمسك ذكره بيمينه ولا يتمسح من الخلاء بيمينه هذا لا يجوز. إنما الاستنجاء والاستجمار يكون بيد اليسرى لا يجوز بيد اليمنى. أو بفضلات الدواب كذلك لا يجوز الاستنجاء بفضلات الدواب. kotoran hewan فضلات الدواب دواب جمع مفرده دابة. أنا بينته kotoran فضلات بقرة مثلا أو فضلات الغنم مثلا أو فضلات أي فضلات kotoran hewan هذا لا يجوز. يعني هناك الحديث لكنني نسيت حديث نهى عن الاستنجاء بفضلات الدواب أو الطعام لا يجوز كذلك أو بشيء محترم atau dengan sesuatu yang dimuliakan نقود مثلا أو القلم أو الكتاب أو أي شيء هذا لا يجوز. جيد. كيفية الاستنجاء والاستجمار بعد قضاء الحاجة يجب تنظيف أثر البول. يجب تنظيف بمعنى تطهير أثر البول أو الغائط بالماء الطهور حتى تحصل النظافة كاملة. ويكفي أن الماء استعمال 3 أحجار لإزالة النجاسة. يعني إذا كان الإنسان ليس له الماء ماذا يفعل؟ يستجمر. كم حجرا يستعمل 3 أحجار لإزالة النجاسة. لا يجوز أن يكون حجر واحد أو حجرين وإنما هو 3 أحجار. فإن لم تزل النجاسة إذا كان يستنجي ب3 أحجار لكن النجاسة ما زال موجود ماذا يفعل؟ يزيد. زاد الإنسان الاجتماع إلى 5 أحجار أو 7. إذا كان 3 يكفي يستعمل 5. إذا كان 5 لا يكفي يستعمل 7. إذا كان 7 لا يكفي يستعمل 9 وهكذا. المهم أولا على الأقل 3. ثانيا إذا كان لا يكفي يزيد. وفي كل زيادة لابد أن يكون وترا harus ganjil. لابد أن يكون وترا harus ganjil وهكذا. ف3 أو 5 أو 7 أو 9 أو 11 أو 13 15 17 19 هكذا إلى آخره. أما إذا تزوج الخارج من السبيلين مكانه فلا بد من استعمال الماء الطهور. والجمع بين الحجارة والماء أفضل. menggabungkan antara batu dengan air هذا أفضل وأكمل lebih sempurna في الطهارة من الاقتصار على حالهما. Ini lebih baik daripada menggunakan salah satunya saja. Waqad asna bimana memuji. Waqad asna Allah ala ahli masjid Quba biqaulillahi ta'ala fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutatahhirin. Wa qalu inna nasbi'u al-hijarata al-ma' rawahu al-Bazzar. Yani ada beberapa sahabat yang tinggal di Masjid Quba, Nabi SAW memuji mereka. Allah berfirman fihi rijalun, di masjid itu ada laki-laki, sekelompok manusia. Yuhibbuna an yatatahharu, mereka senang untuk bersuci. Wallahu yuhibbul mutatahhirin. Allah sangat senang dengan orang yang mensucikan diri. Qalu, kata para sahabat ini, inna nutsbi'ul hijarah al-ma. Kami mengikutkan air setelah batu, jadi bersuci. Hijarah, batu duluan, semua al-ma, kemudian air. Menggunakan 2 cara bersuci.
Ada hadis rawal Bazzar. Jake, هناك سؤال ولا لا؟ عفوا أستاذ أنا ليلى. تفضلي. نعم. في الاستجمار نستعمل ثلاثة أحجار وفي اختيارها هل في اختيارها على ما شئنا؟ نعم أي حجر مثلا في يجوز. شكلها أي حجر يجوز. يعني مسلم يختار أي حجر. Dia pilih batu yang mana saja. Lakin al-afdal yang lebih baik batu yang tidak membuat dia kesakitan, yang licin misalnya, yang tidak tajam, itu untuk membuat dia tidak kesakitan. Demikian juga daun, kalau dia tidak dapat di batu, karena la yajidul hajar, fayabas ambil warq, dia cari daun. Ini kalau saya berbicara di hutan ya, dia cari daun. Nah daun yang dicari daun yang baik, tidak boleh daun yang ada durinya misalnya atau daun yang dia cari daun yang baik yang tidak menyakiti dirinya. Tidak boleh sembarang daun gatal-gatal, muskilah. Tidak tidur 3 hari 3 malam. Begitu. Dia pakai tisu juga, dia diperhatikan tisunya dan seterusnya. Cik. Soal akhir. عفوا أستاذ مرة أخرى. ما المقصود إذا تجاوز الخارج من السبيلين مكانه؟ Tidak tajawaz kalau berlebihan al-kharij min as-sabilain, sesuatu yang keluar dari dua jalan itu maksudnya berlebihan memang. Fala budda min isti'mal al-ma', maka harus menggunakan air. Fala budda min isti'mal al-ma' tahur. Beberapa kotoran itu dia enggak cukup dengan batu. Dia baru bersih jika menggunakan air. Karena memang misalnya dia punya penyakit, misalnya kita sebut dengan apa bahasa Indonesia yang sopan ya, intinya seluruh keluar, apalagi kalau keluar dalam keadaan basah misalnya berair dan seterusnya. Kalian paham yang maksud ya? Saya tidak menggunakan bahasa yang, saya berusaha menggunakan bahasa yang lebih, saya tahu kalian paham tidak? Paham itu nawala lah. Nah, Ustaz. Ada kadang cukup dengan batu itu sudah sangat cukup, tapi ada beberapa kotoran itu tidak cukup dengan batu. Karena memang jenisnya itu berbeda. Jadi dia baru selesai makan sesuatu yang membuat kotorannya itu banyak dan encer misalnya dan seterusnya. Yang kalau dia bersihkan dengan batu nggak cukup, maka labud min isti'malil ma' tahur, dia harus menggunakan air supaya benar-benar bersih. Supaya benar-benar bersih. Ini pembahasan masalah pembahasan tentang taharah. Mungkin kalian tidak merasakan, tapi kalau masalah Ana soyadus samak. Saya nelayan. Kita kadang pergi ke laut itu pergi sehari semalam, 3 hari 3 malam, sepekan. Nah air yang dibawa itu sedikit. Maka ini ada aturannya cara menggunakan air laut dan seterusnya. Kalau di laut itu gampang. Tapi kadang kalau misalnya kita pergi ke kebun, di Sulawesi Utara kita punya pohon cingkir misalnya atau pohon pala misalnya. Itu kalau pergi kadang harus bermalam karena kebunnya jauh dulu. Harus jalan kaki berhari-hari. Nah di sini tidak bisa air minum itu digunakan untuk beristinja. Maka dipelajari hal yang seperti ini supaya tetap ibadah dilakukan walaupun di gunung. Karena masyarakat kita, khususnya di Indonesia, kalau dia pergi ke kebun, lalu dia tidak dapat air, dia tidak beribadah, tidak sholat, dia tidak melakukan taharah yang benar. Ini karena dia tidak paham bagaimana cara beribadah yang benar. Dia tidak tahu bagaimana cara bertayamum karena tidak ada air. Kayaknya banyak ibadah yang dilalaikan. Makanya ini dipelajari dan tetap diajarkan sampai hari kiamat. Karena jumlah air itu tidak tetap, dia bisa hilang pada suatu keadaan tertentu, pada suatu tempat tertentu. Jadi, visual. مرة أخرى أستاذ. نعم. إذا الرجل في الغابة ثم يقضي الحاجة وفي يده الورق والحجر وماذا يفضله في اختيارهما الورق أو ماذا يستعمل الورق أو الحجر؟ نعم. Atau daun. Dia pilih yang paling
bagus pembersihannya. Kalau misalnya batunya kecil dan daunnya besar lalu bagus, maka daun di situ lebih baik. Dia pilih yang mana yang paling bagus untuk bersuci. Ada bu. Nah, Mister, syukran. Ini soal. Wa ila nuwasil, summa nastari. Nuwasil الآن الوضوء ثم نستريح. في سؤال ولا لا؟ موجود؟ جيد. الآن الوضوء. الآن الوضوء. Ini ada kalimatan aslan. كلمة الوضوء والوضوء. جيد، انظرنا هنا. عندنا كلمتان. الكلمة الأولى الوضوء. الوضوء. ثانيا الوضوء. الوضوء بالضمة وضوء، وهناك وضوء، وهناك ضمة، وهناك فتحة. الوضوء والوضوء. إذا كان الوضوء بضمة، الوضوء بضمة هو بمعنى كيفية الوضوء، كيفية الوضوء، cara berwudu. Lakin idza kana alwudu bil fathah, huna waw al fathah, alwudu wa alwudu laysa alwudu, wa huwa bima'na ma'ul wudu. Ma'u alwudu. Naqul masalan al-ustadz yaqul lit-talib, ya talib, ana uridu al-wudu, ana uridu al-wudu bil fathah. Saya ingin air wudu. Lakin idza qala ustaz ya talib ana uridu wudu bidhamma, ana uridu al-wudu bidhamma, saya ingin berwudu. Al-wudu ma'ul wudu, al-wudu bidhamma kaifiyatul wudu. Hada syai' muhim jiddan li'annahu yataqarrar ba'dain. Ini saya sengaja merinci yang begini karena ini akan berulang-ulang. Ini istilah-istilah khusus yang kalau tidak dipahami bisa terjadi kerancuan dalam memahami nas. Al-wudu bidhamma bimana kaifiyatul wudu, tata cara berwudu. Al-wudu bil fathah bimana ma'ul wudu, air wudunya. Jadi الآن الوضوء بضمة أي بمعنى كيفية الوضوء. جيد. الكلمة الجديدة المرافق. المرافق جمع ومفرده مرفق. مرفق جمعه المرافق. سكو. أوساخ. أوساخ جمع مفرده وسخ. واسخ. واسخ أوساخ. واسخ أوساخ. بمعنى شيء قذر نجس. شيء قذر أو نجس. Sesuatu yang kotor atau najis. Mukaffir. Kaffara yukaffiru. Takfir, mukaffir, menghapus, menutupi. Kafara yakfuru. Kafara yakfuru artinya kafir. Kafir itu artinya menutup sebenarnya. Al-fallah yakfurul ardh. Petani itu menutupi tanah. Kafara yakfur itu menutupi sebenarnya. Disebut kafir karena hatinya tertutup dari hidayah. Disebut kafir karena hatinya tertutup dari hidayah. Tertutup dari cahaya. Nah, kaffara yukaffiru mukaffir artinya yang menutupi. Nanti sebenarnya kalau di bab akidah kalian harus mempelajari bahasa. Kafir artinya menutup. Nifak, munafik itu artinya berlubang atau banyak lubang yang tidak tahu arahnya. Karena orang munafik itu nafak itu artinya lubang di goa.
Orang masuk dalam gua itu dia tidak tahu kemana arah lubang itu. Boleh jadi lubangnya ada dua, misalnya dia bingung kiri apa kanan. Itu disebut dia munafik, bingung menentukan arahnya. Tidak tahu mau kemana, berwajah dua istilah kita. Jadi intinya mempelajari bahasa yang sangat penting untuk memahami makna istilah-istilah dari istilah fikih, usul fikih, kaidah istilah. Mukaffir, kalimat kaffara, yukaffiru bimana yang menutupi. Isbaq, asbaga yusbigu isbaq. Asbaga yusbigu isbagum bimana menyampaikan, menyempurnakan. Ikmal, isbaq bimana ikmal. Al-makarih jama' mufraduhu makruh. Makruhun al-makarih. والمقصود بالمكاره هنا أماكن الوضوء. المكاره جمع مكروه، لكن ليس مكروه ضد السنة. ini bukan makruh lawan dari sunnah. المكروه جمعه مكاره. المقصود هنا أعضاء الوضوء، anggota wudu. ثم الخطى. الخطى جمع. نعم الخطى جمع مفرده خطوة. Al-khutwa jamak mufraduhu khutwatun. Wal khutwa bimana langkah. Khutwa selangkah demi selangkah. Jamuhu khutwa. Khutwa bimana langkah. Al-khutwa jamak. Khutwatun langkah. Al-khutwa jamak. Jamak khutwa langkah-langkah. Syahwa ma'ruf. Ar-ribat al-ribat bermakna al-mulazamah ala ta'atillah, konsisten dalam ketaatan kepada Allah. At-tartib secara berurutan. Al-muwala, tertib berurutan. Al-muwala bimana tertib sawa. Fat-tartib bimana al-muwala sawa. Summa a'ada yu'idu, yani antuna darasna hada. A'udzu billahi minasyaitonir rajim bimana atlubu Allah أن يبعد عني شر الشيطان. أعاد يعيد بمعنى يطلب من الله أن يبعد عنه شر. يطلب من الله أن يبعد عنه شر. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بمعنى أسأل الله أن يبعد عني شر الشيطان. إذا أعاد يعيد بمعنى طلب الابتعاد عن الشيطان، أو الابتعاد عن الشر. أعاد يعيد يعني الابتعاد، طلب الابتعاد عن الشر. هناك الشر فهو يبتعد عنه. تغسيل الميت، غسل يغسل التغسيل memandikan. وهنا مصطلح في الفقه بمعنى تغسيل الميت، memandikan mayit. غيبة العقل ada min kalimat ghaba yagibu ghaib. Ghaba yagibu ghaibun. Ghaibatun bimana kehilangan, tidak hadir, tidak ada. Ghaibatul akal, ketidakhadiran akal. Al-maksud huna hilang kesadaran. Ghaibatul akal. Nawaqid jama' mufraduhu naqid. Wa ana bayantu hada. Daiman yatakarrar hada al-mustalah. Nawaqid jama' wa mufraduhu naqid. Wa naqidun bima'na mubtilun, pembatal. Naqidun bima'na mubtilun, pembatal. Wa naqul nawaqidul wudu, pembatal wudu. Naqul nawaqidus shalah, pembatal salat. Naqul nawaqidul islam, pembatal keislaman. Naqul nawaqidus syahadah, pembatal syahadat. Naqul nawaqidun nikah, pembatal pernikahan. Mislu hada. Panaqidun jama' mufraduhu nawaqid. Bima'na mubtil, pembatal. Nawaqidun bima'na mubtilat. Al-farju bima'na al-kubul. Al-farju bima'na al-kubul. الذكر بمعنى كبل كذلك. فالفرج والذكر والكبل هذا بمعنى سواء. ذكر فالذكر عضو anggota, يعني anggota tubuh, salah satu anggota tubuh, بمعنى الفرج أو الكبل. ثم حكمة ومفرده حكم. وأنا أريد أن أكتب شيئا. عندنا هنا عندنا حكمة
hikmah jam'uha hikamun. Hikamun. Ada jamak taksir. Wa 'indana hukmun. Hukmun. Jam'uha ahkam. Hukmun jam'uha ahkamun. Fa hikmatun jam'uha hikam. Wa hukmun jam'uha ahkam. Yang sampai nanti kebalik, hikam sama hukmun salah baca. Kalau bacanya hikam, hikamun. Ini artinya hikmah-hikmah. Kalau hukmun dhamma, ini artinya hukum, isim mufradnya. Jadi, wa hunaka kitab al-hikam li Ibn Athaillah. Jadi, awalan hukmu taharati binisbati lis-shalah. Hukmu taharah binisbati lis-shalah. Jadi, Rizkina Rahayu, ikra'i. Hukmu taharah binisbati lis-shalah. Naam Ustaz. Awalan hikmatu at-taharati bin nisbati lis-salati. At-taharatu minan najasati wal hadathi asghar wal akbari syartun li sihhati shalah. Wad dalilu ala dhalika qaulullah ta'ala ya ayyuhalladzina amanu idza kuntum ila sholati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain. Jadi, na'am. Awalan hukmu at-taharati laysa hikam, hukmu isim mufrad. Hukmu at-taharati binisbati lis-shalah. Ma hukmu at-taharah binisbati lis-shalah? At-taharatu min an-najasati wal hadath al-asghar wal akbar syartun li sihhati shalah. Man kana yusalli biduni taharah la yaqbal salatuhu. Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqul la taharata la salata bi ghairi tuhur wa Bukhari wa Muslim. Wa Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqul man ahdatha la salata liman ahdatha hatta yatawadda. La salata man ahdatha hatta yatawadda. Jadi, wa dalil fil Quran qaulullah subhanahu wa ta'ala ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila shalah idza antum turiduna an tusallu madza taf'alun faghsilu wujuhakum. Yani hada ruknul awwal lil wudu. Wa aydiyakum ilal marafiq. Antum kadzalika taghsiluna aydiyakum, aydi jama' yadi. Aydi jama' yad. Yadun aydi. Wa aydiyakum yani ighsilu aydiyakum ilal marafiq wal marafiq jama' mirfaq. Wamsahu bi ru'usikum, imsah ra's. Wa arjulakum ilal ka'bayn. Kadzalika ar-rijl ilal ka'bayn. هذا هو. فالدليل على أن الله سبحانه وتعالى يأمر المسلمين إذا أرادوا أن يصلوا أن يتوضأوا أولا. الآن تعريف الوضوء. عرفنا نرفياني اقرأي. تعرف الوضوء هو غسل الوجه واليدين ومسح الرأس وغسل الرجلين بالماء الطهور. جيد. ما هو الوضوء؟ الوضوء هو غسل الوجه. الوضوء هو غسل الوجه. واغسلوا وجوهكم واليدين وأيديكم إلى المرافق ومسح الرأس وامسح برؤوسكم وغسل الرجلين وأرجلكم إلى الكعبين. نغسله هذه الأشياء كلها بإيش؟ بالماء الطهور. الماء الطهور. جيد. ثالثا حكمة الوضوء. أولا نظافة الأعضاء التي يكثر تعرضها للأوساخ. نظافة الأعضاء mencuci anggota-anggota tubuh. Al-a'dha' jama' udhun, mencuci anggota tubuh. Allati yaksuru ta'arruduha lil awsakh. Yang sering terkena kotoran. Al-wajh wa rijl wa ra's wa al-yad. Hadhihi arba'atu asya' allati yaksuru fihi ta'arrud lil awsakh li syai' wasakh li syai' qadir najis. Walidhalika amara al-Islam ghuslaha.
Sanian al-wudu yujaddidu nasyat. Jaddada yujaddidu tajdid, memperbaharui. Jaddada yujaddidu tajdid, memperbaharui. Al-wudu yujaddidu nasyat, memperbaharui semangat. Yuqawi 'ala al-ibadah, dan menguatkan untuk beribadah. Salisan Sanian al-wudu yujaddidu nasyat wa yuqawi 'ala al-ibadah. Syuf, hunaka al-hadits antuna ba'dain satadusna fi qism syariah fi bulughil maram في صفات الوضوء. النبي صلى الله عليه وسلم يقول بالغوا في الاستنشاق وبعدين أنا سنبين بالغوا في الاستنشاق. Al-istinshaq, memasukkan air ke hidung. Balighu fi istinshaq, berlebihanlah dalam masukkan air ke hidung. Fa inna syaitan yabitu ala khaysyumikum, karena syaitan tidur di khaysyum. Ini namanya khaysyum. Ini namanya khaysyum, di atas batang hidung. Ada ismuhu khaysyum. فالشيطان أين ينام؟ ينام هنا في خيشوم. لذلك إذا كان الإنسان يتوضأ ويبالغ في الاستنشاق, keras dalam memasukkan air ke hidung, zahaba syaitan. Syaitan pergi. Fasbahana syaitan, dia langsung semangat. Tapi kalau dia tidak masukkan air ke hidung, walaupun sudah wudu masih mengantuk. Dan insyaallah saya lihat tadi sudah ada yang menguap. Mestinya harus lagi wudu dan harus berlebihan masukkan air ke hidung supaya tidak menguap. Ada syaitan ya. Kalian tahu apakah syaitan mungkin masuk ke dalam tubuh manusia, merasuki manusia? Ini pembahasan tentang ruqyah. Jawabannya mungkin. Dalilnya mana? Dalil tentang wudu tadi. Berlebihanlah dalam masukkan air ke hidung karena syaitan tidur di bagian atas batang hidung kalian, khaysyum. Itu berarti dalam tubuh manusia. Ini dalil bahwa syaitan mungkin masuk dalam tubuh manusia. Dalil yang kedua, hadis riwayat Bukhari Muslim, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna syaitan yajri min ibni Adam majrad dam." Syaitan berjalan dalam tubuh anak Adam melalui jalur peredaran darahnya. Ala kulli hal, mungkin syaitan masuk dalam tubuh kalau dia tidak membaca wirid, zikir dan seterusnya. Wa nahnu sanabain ba'dain kaifiyatul wudu. Jadi, al-wudu yujaddidu nasyat wa yuqawwi 'ala al-ibadah. Salisan, al-wudu mukaffirun lidzunub, menjadi penghapus, penutup untuk dosa-dosa. Qala alaihi salatu wasalam, ala adullukum, hadha wal hadis, ala adullukum ala ma yamhullahu bil khataya. Mau tidak aku tunjukkan kepada sesuatu yang maha yamhu, menghapus. Yamhullahu bil khataya, Allah menghapus dosa-dosa dengannya. Wa yarfa'u bihi darajat, dan Allah mengangkat derajat dengannya. Qalu bala ya Rasulullah, qal isbagul wudu' alal makari, menyempurnakan wudu kepada anggota-anggota tubuh, anggota-anggota wudu. Wa kasratul khuta' ila al-masajid, memperbanyak langkah ke masjid. Wa intizarus shalah ba'da shalah, menunggu satu salat ke salat berikutnya. Fadzalikumur ribat, itulah mulazamatut taqwa ala Allah, itulah konsisten dalam bertakwa kepada Allah. Rawahu Malik wa Muslim wa Tirmidzi. Wa hunaka al-hadits akhar, hadha al-hadis awal marra antuna sami'tuna mungkin. Ini hadis pertama kali kalian dengar mungkin. Hadis Bukhari Muslim min hadis Anas bin Malik min hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaqul, "Idza tawadda'a al-'abdu muslim," kalau seorang hamba muslim berwudu, faghassala wajhahu, lalu membasuh, mencuci kedua wajahnya. Kharaja min wajhihi kullu khati'atin nazar 'alaihi bi'ainaihi ma'al ma' aw ma' akhir qatril ma'. Maka dosa-dosa bercucuran bersama dengan air wudunya. Kharaja min wajhihi kullu khati'atin, keluar dari wajahnya semua dosa. Alladzi nazara ilaihi, yang dilihat, bi'ainaihi, dengan kedua matanya, ma'al ma', keluar bersama dengan air, atau ma'a akhir qatril ma', atau keluar bersama dengan tetesan-tetesan air. Wa idza ghasala rijlaihi wa idza ghasala yadayhi, kalau dia mencuci kedua tangannya, kharaja min rijlaihi kullu khati'atin masathu yadah, maka keluar, terhapus dosa yang dilakukan oleh kedua tangannya, ma'al ma' atau ma'a akhir qatril ma', bersama dengan air atau dengan tetesan-tetesan air. Wa idza ghasala rijlaihi, dan kalau dia mencuci kedua kakinya, kharaja min rijlaihi kullu khati'atin, keluar dari kedua kakinya semua dosa, masyathu rijlah, yang dilangkahkan oleh kedua kakinya, ma'al ma' atau ma'a akhir qatril ma', bersama dengan air atau tetesan-tetesan air. Ini diantara keutamaan berwudu. Keutamaan yang lainnya juga, hadis Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu, kana yatawadda ba'da wudu, selalu berwudu setelah salat. Hadis anil wudu, fadl wudu,
Jadi, al-wudu ada awal marrah. Ini akan menjadi pertama kali kalian mendengarkan hadis ini. Hadis Bukhari Muslim, hadis Abu Hurairah kadzalika. Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqul, "Inna ummati yud'auna yawmal qiyamah ghurran muhajjalina min athari wudu." Umatku, inna ummati yud'auna yawmal qiyamah, akan dipanggil pada hari kiamat, dibangkitkan pada hari kiamat ghurran, bercahaya di keningnya. Min athari wudu, karena bekas air wudu. Nabi Muhammad SAW bersabda, hadis riwayat Muslim dari Abu Hurairah pula, "Tablughul hilyatu minal mu'min haitsu yablughul wudu." Cahaya pada diri seorang mukmin tergantung dari sejauh cahaya cucian air wudu pada tubuhnya. Makanya Abu Hurairah radhiyallahu anhu ketika berwudu, perhatikan di sini, Abu Hurairah ketika berwudu mestinya berwudu dari tangan sampai ke siku. Namun dalam Bukhari Muslim, karena Abu Hurairah idza tawaddaa ghasala yadayhi hatta balagha mankibaihi. Beliau mencuci tangannya sampai ke pundak, bukan sampai ke siku, lewat sampai ke pundak. Kenapa? Tablughul hilyatu haitsu yablughul wudu. Cahaya sampai sesuai dengan sampainya air wudu ke tubuhnya. Wa ghasala rijlaihi, mencuci kedua kakinya Abu Hurairah, hatta rafa'a ila saqaini, sampai ke saqaini, sak ini artinya betis. Yang wajib itu sampai ke mata kaki, tapi Abu Hurairah mencuci sampai ke betis. Radhiyallahu anhu. Karena hadisnya Abu Hurairah riwayatkan sendiri, tablughu hilyatu minal mu'min haitsu yablughul wudu. Cahaya pada diri seorang mukmin sejauh cahaya air wudu atau panjangnya air wudu. Demikian pula nanti umat Muhammad SAW akan dibangkitkan pada hari kiamat karena cahaya wudu. Oleh karena itu ya akhi wa akhwati, ayyuhal akhwat barakallahu fikum. Nanti ketika dibangkitkan pada hari kiamat, Nabi SAW bersabda, "Atadruna mal kautsar? Innahu nahrun wa adani rabbi azza wa jalla." Itu adalah sungai yang Allah berikan kepadaku. Nabi SAW menyebutkan tentang kausar. Di al-kausar itu ma'un, ada air. Man syaribahu la yazma fihi abadan. Siapa yang minum la yazma, tidak akan haus selama-lamanya. Nabi Muhammad SAW bersabda, kausar itu memiliki bejana, gelas untuk minum sebanyak bintang di langit. Dan nanti manusia pada hari kiamat akan datang minta air kepada Nabi SAW. Dan Nabi SAW yang langsung berikan air itu kepada mereka, kepada umatnya Nabi SAW. Nah, di sini ada orang datang tapi tidak dikasih. Kenapa? Dia tidak punya tiketnya, tidak ada tiket. Apa tiketnya? Air wudu. Tidak ada cahaya wudu pada dirinya. Orang yang tidak ada cahaya wudu pada dirinya maka tidak bisa menerima. Ayyuhal ikhwal akhwat barakallahu fikum. Oleh karena itu para ulama ketika menjelaskan tentang air wudu, sebagian berpendapat bahwa wudu adalah ibadah yang Allah khususkan untuk umat Nabi Muhammad SAW. Salat, Allah memerintahkan salat kepada umat sebelumnya, kepada Maryam misalnya. Ya Maryam, kamu nuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in, sujud dan ruku bersama orang yang sujud. Dalam surah Maryam, Nabi Ismail berkata, wazkur fil kitab Ismail, ceritakan kisah Nabi Ismail. Wa kana ya'muru ahlahu bis salati Nabi Ismail memerintahkan keluarganya untuk salat. Puasa, Allah berfirman, kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Dalam kisah Isra Mi'raj, Nabi Muhammad Nabi Musa tentang salat dulu. Nabi Musa berkata kepada Nabi Muhammad SAW bahwa kami sudah salat. Demikian pula tentang puasa, umat terdahulu berpuasa. Demikian pula haji, Nabi Ibrahim berhaji dan kaumnya. Demikian pula tentang zakat, para nabi dan rasul mengeluarkan zakat. Tapi khusus wudu ini syariat yang Allah tidak wajibkan, tidak perintahkan kecuali hanya untuk umat Nabi Muhammad SAW. Mereka sholat, tapi cara mereka berbeda dengan cara kita dalam hal taharah. Kita ada wudunya. Makanya nanti pada hari kiamat, umat Nabi Muhammad SAW memiliki cahaya khusus. Inna ummati, sesungguhnya umatku, hanya umat Nabi Muhammad SAW. Yud'auna yawmal qiyamah ghurran, akan dibangkitkan pada hari kiamat bercahaya. Khusus, karena air wudu. Ghurran min atharil wudu, karena bekas air wudu. Makanya umat Nabi Musa, Ibrahim, Isa, Yunus, Zakaria, Yahya dan selainnya, ketika datang ataupun orang kafir yang tidak beriman kepada Nabi Sallam, yang tidak sekarang ini tidak beriman kepada Nabi Sallam dan tidak pernah melaksanakan sholat, tidak pernah wudhu pula, walaupun mereka datang langsung ditolak. Kenapa? Karena tidak ada tiketnya, yaitu tidak ada cahaya air wudhunya. Dan itu tanda yang mana umat Nabi Sallam, yang mana bukan. Ini dan banyak sekali keutamaan tentang wudhu. Nanti kalian akan pelajari
Saya lupa hadis musalsalis kayaknya hadis tentang tidur dengan berwudu. Kalau dia meninggal dalam keadaan suci, bersih dari dosa-dosa. Disunahkan tidur, berwudu, kemudian tidur. Kemudian hadis-hadis yang lainnya tentang wudu, tentang bagaimana Bilal masuk surga karena maksudnya terompahnya kedengaran di surga karena selalu sholat setelah wudu dan seterusnya. Jadi ala kulli hal, هذه هي حكمة من الوضوء وفضل الوضوء. Jadi furud الوضوء الآن rukun wudu, kewajiban wudu. Mana rukun-rukunnya? Qabla yashra' al-muslim, yashra', saya sudah sebut, ini namanya fi'il af'al syuru', fi'il yang bermakna memulai. Syara'a yashra'u, bada'a yabda'u, tafiqa yatfaq, akhadha ya'khudhu, tafiqa yatfaqu. Hada huwa bima'na bada'a. Naqul masalan yashra' al-muslim fil wudu. Seorang muslim mulai berwudu. Akhadha al-muslim fil wudu, seorang muslim mulai berwudu. Fa syara'a, akhadha, tafiqa, bada'a, hadhihi mulai bimana sawa, mulai. Saya ulangi, ini namanya af'al syuru', fi'il yang bermakna memulai. Ini sangat penting karena akan berulang bukan hanya dalam kitab ini, tapi seluruh kitab. Jadi, Fitriani Iskandar, ikra'i. Furudul wudu. Furudul wudu. Qabla an yashra' al-muslimu fi wudu'ihi yajibu alaihi an yanwi lianna an-niyat syarutun lizami al-amali syaratun li jami'il amal wa mahalluha al-qalbu. Qala sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Rawahul jama'atu wa furuduhu sittatun. Jadi yakfi. Furudul wudu. Qabla an yabda al-muslim fi wudu'ihi yajibu alaihi an yanwiya nawaitu. Labud an yakun indahu niyyah. لماذا؟ لأن النية شرط لجميع الأعمال. النية شرط لجميع الأعمال. وأين النية؟ النية محلها القلب بمعنى مكانها في القلب ليس في اللسان. فليس هناك نويت الوضوء رفع الحدث الأصغر، لا، هذه كلها بدعة. ليس هناك في القرآن ولا في الحديث. Nabi sallallahu alaihi wasallam yadhkuru niyyah, la yujad la fi shalah wala fi wudu wala fi shaum wala fi zakah wala fi hajj. La fi shaum, ana ukarir laysa hunaka fi shaum nawaitu shaum ghadin ana adai fardhi nawaitu shaum ghadin ana adai fardhi hadhihi sanati lillahi ta'ala. La yujad hunaka mithlu hadhihi al-ashya kullaha. Fa laysa hunaka niyyah fi al-lafz la fi al-wudu wala fi salati usalli fardha az-zuhri masalan, la yujad. بركات الله تعالى إمام مأموما الله تعالى لا يوجد. جيد. محلها القلب، ينمي فقط في القلب. ثم لماذا قال النبي صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. هذا هو الدليل. شرط لكل عبادة هو النية. هذا الحديث رواه الجماعة بمعنى رواه البخاري ومسلم والترمذي وأبو داود والنسائي وغيره. وفروضه أي فروض الوضوء 6. أولا غسل الوجه. جيد. انظرنا هنا لأن الوضوء يجب عليكم أن تنظرنا. الآن هذا هو الله سبحانه وتعالى يقول فاغسلوا وجوهكم. هذا هو الوجه. الوجه هو ما يمكن نظره من الأمام. Atau al-wajh huwa ma yunzaru min al-amam. Wajah adalah apa yang dilihat dari depan. Yang nampak dari depan ini yang disebut dengan wajah. Mimbati sya'ar, dari tempat tumbuhnya rambut ini di bagian atas sampai ke dagu. Yang kelihatan dari depan sampai ke ujung telinga. Jadi bagian atasnya tempat tumbuh rambut, bagian bawahnya dagu. Tapi dagu yang masih kelihatan di depan. Kiri kanannya di ujung telinga. Ini disebut dengan wajah.
Kalau sudah di luar dari ini bukan lagi wajah. Jadi di bawah dagu itu bukan lagi wajah. Makanya bid'ah orang yang wudu mencuci leher. Ada orang wudu sambil mencuci leher. Tidak ada satu pun dalil, tidak dalam Al-Quran, tidak dalam hadis. Berwudu sambil mencuci leher. Jadi ini wajah. Faghsilu wujuhakum. Cucilah wajah kalian. Yang mana yang dicuci? Ini dia. Dari tempat rambut, tumbuh rambut sampai ke telinga sini, depan telinga, dan di bawah dagu yang kelihatan dari depan. Kalau sudah masuk ke dalam maka tidak lagi wajib. Cuma yang kelihatan sampai ke depan itu disebut wajah. Karena wajah itu sesuatu yang kelihatan dari depan. Sanya ghuslul yadaini ila mirfaqaini, mencuci tangan, kedua tangan sampai ke siku. Perhatikan di sini. Ini mencuci tangan sampai ke siku, banyak kaum muslimin keliru. Yang dia cuci bukan tangan, yang dia cuci dari pergelangan tangan sampai ke siku, bukan dari ujung jari. Ini keliru. Kalau ditanya kenapa tidak cuci ujung jari lagi, dia jawab saya sudah cuci di awal, sebelum saya cuci muka saya cuci tangan. Jawabannya keliru. Mencuci tangan di bagian awal itu sunnah, tapi rukunnya wa aydiyakum ilal marafiq itu harus mencuci kembali jari-jari tangan ini sampai ke siku. Jadi tidak boleh dari pergelangan tangan. Dengan alasan tadi sebelum cuci muka sudah mencuci tangan, tidak boleh. Karena itu sunnah yang berbeda. Perintah dalam ayat wa aydiyakum ilal marafiq ialah dari jarinya sampai ke siku. Jadi harus dicuci kembali. Harus dicuci kembali. Fahimtunna? Antum fahimtunna wala la? Fahimna Ustaz. Salisan, yang ketiga, mashur ra's. Ini perhatikan bagaimana Al-Quran menggunakan lafaz yang sangat detail. Pada wajah dan tangan, Allah menggunakan istilah al-ghusl, faghsilu. Memang dia harus dicuci, ada air dan dicuci wajah, ambil air lalu dicuci wajah. Tapi untuk kepala, mashur ra's, hanya diusap. Jadi tangan dibasahi dengan air, baru ditaruh di kepala, diusap. Bagaimana caranya? Disebutkan dalam Bukhari dan Muslim, Nabi SAW bersabda, "Bada'a bi muqaddami ra'sihi hatta dhahaba bihima ila qafahu, summa raddahuma hatta raja'a ila makani alladhi bada'a min." Tangan dibasahi lalu ditaruh di kepala, di rambut. Afwan, taruh di kepala, masuk ra's, taruh di kepala ya, bukan rambut ya. Yang diusap itu kepala bukan rambut. Perhatikan baik-baik, subhanallah detailnya Al-Quran. Masuk ra's, mengusap kepala, bukan rambut. Jangan sampai nanti ambil air, perhatikan di sini, ambil air sedikit baru kasih begini. Cuma ambil air di jari baru kasih begini di ujung rambut. Kalian paham tidak yang aku maksud? Nah, Ustaz. Orang berwudu dia ambil air, dia cuma kasih usap saja begini di ujung rambutnya. Padahal perintahnya bukan mencuci rambut, bukan mengusap rambut, tapi mengusap kepala. Makanya suaranya sebab tolibat membasahi tangan lalu menaruh di ujung rambut sini. Bada bi muqaddami ra'si, mulai dari depan kepala, hatta dhahaba bihi ila qafahu, membawa kedua tangan sampai ke bagian belakang, ke bagian akhir kepala. Summa raddahuma hatta raja'a ila makani alladhi bada'a min, lalu mengembalikan tangan sampai ke ujung kepala di sini, tempat di mana tumbuh rambut. Kemudian memasukkan sebabah, telunjuk ke dalam telinga, mengusap bagian dalam, dan jari ibunya mengusap bagian belakang. Begitu caranya mengusap kepala. Berapa kali? Hanya 1 kali saja. Tidak ada riwayat satupun dalam hadis yang menyebutkan Nabi SAW mengusap kepala 2 kali atau 3 kali. Selalu 1 kali. Kalau tangan dan wajah itu boleh 2 kali, boleh 3 kali, boleh 1 kali. Tapi kepala hanya 1 kali saja. Jadi, yang keempat, ghuslul rijlaini, mengusap, mencuci kedua kaki. Ghuslul rijlaini ilal ka'baini, mencuci kedua kaki sampai ke mata kaki. Ini mencuci, jadi dicuci jarinya, salah-salah jarinya sampai ke mata kaki. Jadi, kalian tahu ada ini, subhanallah, Nabi SAW bersabda, "Ibda'u kama bada Allahu bi." Perhatikan hadisnya ini, "Ibda'u kama bada Allahu bi." Mulai sebagaimana Allah memulainya. Mulai sebagaimana Allah memulainya. Jadi perhatikan di sini. Sekarang firman Allah,
Wa aydiyakum ilal marafiq. Tangan ke siku. Cucilah tangan sampai ke siku. Jadi, yang mana yang dimulai? Tangannya atau sikunya? Thalibat. Tangan Ustaz. Al-yadain. Ustaz. Al-yadain. Syuf. J. Ini ada orang-orang, air ini mengalir. Bagaimana cara dia berwudu? Dia taruh sikunya dulu begini di bawah air, di bawah keran, baru dia cuci dari siku ke tangan. Padahal perintahnya, wa aydiyakum ilal marafiq, tangan ke siku. Bukan cuci siku baru cuci tangan. Ini menyelisihi Al-Quran. Nabi SAW bersabda, ibda'u kama bada Allah bi. Mulai sebagaimana Allah memulai. Allah memulai dengan tangan, cuci tangan duluan, baru kemudian siku. Pada sebabnya sunnahnya ketika berwudu, pakai bejana, pakai gayung misalnya, baru ambil air dengan tangan, baru dialirkan. Diambil air dengan tangan, baru dialirkan dari tangan ke siku. Atau kalaupun air di keran, ditampung air di tangan, baru dialirkan dari tangan ke siku. Ini sunnahnya, dan itu yang lebih banyak pahala. Kalau misalnya dia cuci sikunya dulu baru tangan, sah wudunya apa tidak? Jawabannya sah. Tapi tidak sesuai dengan yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tentu berbeda pahalanya. Semakin sesuai dengan perintah Allah dan Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka semakin besar pula pahalanya. Ini disebut dengan mutaba'ah. Demikian pula ghusl rijali ila ka'bayn wa arjulakum lil ka'bayn, mencuci kaki sampai ke mata kaki. Nah, ada orang dia cuci, yang pertama kali cuci mata kakinya, betisnya, kakinya, baru kemudian terakhir di ujung jarinya. Padahal yang benar ujung jarinya dulu, baru kemudian terakhir mata kaki. Wa arjulakum lil ka'bayn, mata kaki sampai ke kaki, jari sampai ke mata kaki. Jadi, khamisan at-tartib bainal a'dha'il wudu' fala yuqaddimu al-muta'akhkhiru 'ala as-sabiqin. Harus tertib. Yang mana yang dimulai? Yang pertama wajah, kemudian tangan, kemudian masuk kepala, kemudian bainal a'dha'il wudu' fala yuqaddimu al-muta'akhkhiru 'ala as-sabiqin. Kemudian keenam al-muwalatu, berurutan, bersambung, tidak berhenti. Baina ghusl al-a'dha', di antara ketika mencuci atau berwudu, fala yatrukul wajh yajuf qabla an yaghsila yadayn wa hakadha baqiyatul a'dha'il wudu'. Dia sudah cuci, pertama dia sudah cuci wajah, lalu kemudian habis air, mati air misalnya. Dia misalnya berwudu di depan atau di kamar mandi, habis air. Dia ingat di depan itu ada air hujan. Dari kamar mandi dia pergi ke depan misalnya berwudu. Nah, di sini dilihat al-muwalatu bainal a'dha' fala yatrukul wajh yajuf. Dia boleh menyambung langsung ke setelah dia sudah cuci wudu muka di kamar mandi, anggota wudunya yang pertama. Kalau dia pergi ke depan lalu air di wajah masih basah, wajahnya masih basah, masih ada airnya, maka dia langsung melanjutkan ke anggota wudu yang berikutnya, mencuci tangan sampai ke siku, tidak apa-apa. Tapi kalau sudah kering, misalnya disakan, dia wudu disakan wajah, habis air, baru dia pergi ke masjid, ternyata sudah kering, maka dia harus mulai dari awal lagi. Ini maksud dengan mualah, harus bersambung. Kalau antara jarak satu anggota anggota wudu dengan wudu yang lainnya, ada jarak waktu yang menyebabkan anggota wudu sebelumnya telah mengering airnya, maka dia harus mulai dari awal. Jadi hadamul jid al-an. Ini disebut dengan rukun-rukun wudu. Nah, ada sunnah-sunnah wudu. Ada sunnah-sunnah wudu. Atau sebenarnya ada tadi yang saya lupa, tapi tidak apa-apa, saya sebutkan dalam bagian sunnah. Yang pertama, yang antara sunnah wudu ialah basmalah. Nabi Muhammad SAW bersabda, "Kullu amalin zibalin la yabda'u bi bismillah fa huwa aqta." Setiap amal yang tidak dimulai dengan bismillah terputus. Kemudian di antara sunnah wudu ialah mencuci tangan terlebih dahulu sebelum berwudu. Ini sunnah, bukan wajib ya. Makanya ketika nanti mencuci tangan sampai ke siku itu harus dicuci lagi karena itu yang rukunnya. Jadi mencuci. Hadisnya Bukhari Muslim, Nabi SAW bersabda, "Idza tayaqadha ahadukum fala yadkhil yadahu fi ina' hatta qabla an yaghsilahu salasan." Kalau mau berwudu, bangun dari tidur dan selainnya, tak boleh dia langsung berwudu langsung atau mencuci mulai wudunya sebelum dia mencuci kedua tangannya 3 kali. Jadi, ada hal yang lainnya dianggap sunnah padahal sebenarnya dia wajib. Nah, sekarang saya akan bahas itu. Perhatikan di sini sangat penting sekali. Jadi, berkumur-kumur, namanya madmadah, berkumur-kumur.
Kemudian al-istinsyaq, masukkan air ke hidung, dan al-istinsar, mengeluarkan air dari hidung. Sekarang saya tanya, apa hukumnya? Berkumur-kumur dan masukkan air ke hidung dan mengeluarkan air dari hidung. Sunnah atau wajib? Wajib. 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 Ustaz. Hah? Saya kira sunnah, Ustaz. Wajib, Ustaz. J. Pertanyaan berikutnya, disebut enggak kumur-kumur sama masukkan air ke hidung dalam Al-Quran? La yuzkar Ustaz. Ini perlu aja Fakon. Oke. Perhatikan. Ini disebut tapi secara tersirat, tidak secara langsung. Disebut dalam Al-Quran. Perhatikan di sini. Ini mulut, ini bagian dari wajah apa tidak? Nah, Ustaz. Bagian dari wajah. Nah, Ustaz. Ini bagian dari wajah apa tidak? Nah, Ustaz. Bagiannya. Oleh karena itu, para ulama masukkan kumur-kumur dan masukkan air ke hidung, berkumur-kumur masukkan air ke hidung itu bagian dari rukun. Ini bagian dari mencuci wajah. Makanya sebelum seseorang mencuci wajahnya, yang pertama dilakukan ialah berkumur-kumur, kemudian masukkan air ke hidung. Karena ini bagian dari proses mencuci wajah. Itu sebabnya, perhatikan di sini hal yang sangat penting. Dalam semua dalil yang menjelaskan tata cara wudhu Nabi Muhammad SAW tidak pernah meninggalkan kumur-kumur dan tidak pernah meninggalkan masukkan air ke hidung. Oke, kata ulama menunjukkan bahwa dia wajib. Karena setiap kali Nabi SAW berwudhu, beliau selalu berkumur-kumur dan masukkan air ke hidung. Jadi, itu bagian dari wajah. Makanya, dan hadis adalah penjelasan Al-Quran. Maka karena Nabi SAW lakukan terus, berarti ini menunjukkan bahwa ghusl wajah berkumur-kumur dengan masukkan air ke hidung. Nah, berkumur-kumur itu masukkan air ke hidung, ke mulut, lalu memindahkan air ke kiri, ke kanan, atas, ke bawah. Makanya keliru kalau ada orang berwudu, dia cuma masukkan air ke mulut, baru langsung buang begitu saja tanpa memindahkan air ke kiri kanan, cuma cium begitu saja. Ini keliru. Dia harus masukkan air berkumur-kumur, pindahkan ke kiri, pindahkan ke kanan, atas, ke bawah, baru membuang. Bukan hanya di bibirnya saja lalu dibuang begitu, tidak boleh. Itu bukan cara begitu cara berkumur. Demikian pula istinsyaq. Masukkan air ke hidung. Masukkan air ke hidung sesudah tadi. Balik ke istinsyaq. Berlebihanlah kalian dalam masukkan air ke hidung. Karena syaitan yabitu al-khayshum itu. Karena syaitan tinggal di ujung batang hidung kalian. Hadis yang lainnya, Nabi SAW bersabda balik ke istinsyaq. Berlebihanlah dalam masukkan air ke hidung. Illa an takuna sha'iman. Kecuali kalau lagi puasa. Kalau puasa tidak boleh, itu bisa membatalkan puasa. Jadi kalau hari biasa seperti ini berlebihan, tapi kalau saat puasa tidak boleh, cukup di ujung hidungnya saja dimasukkan air. Ini sangat penting, tidak boleh berlebihan kalau lagi puasa. Jadi, nawaqidul wudu. Jadi, terakhir sebagai tambahan, adakah tidak ada dalam Al-Quran, tidak ada dalam hadis yang menjelaskan bahwa mencuci leher itu bagian dari anggota wudu. Makanya tidak boleh cuci leher, bid'ah, jangan ditambah-tambah. Jadi, nawaqidul wudu, nawaqid bimana mubtil. وهي مبتلاته التي تجب إعادته مرة أخرى. إذا كان حدث هذه مبتلات فلا بد أن يتوضأ مرة أخرى. وهي أولا خروج شيء من أحد سبيلين. خرج شيء من أحد سبيلين، البول أو الغائط أو الريح. إذا خرج بطل الوضوء فلا بد أن يتوضأ من الأول. ثانيا غيبة العقل بنوم أو غيره. إذا كان ينام حتى ذهب عقله, hilang kesadarannya, بطل وضوءه. Tapi kalau tidur tidak kehilangan akal kesadarannya, tidak batal wudunya. Itu sebabnya orang yang sholat Jumat, kalau mendengarkan khutbah dan tertidur, tapi dia masih setengah-setengah sadar, tidak batal wudunya, dia bangun langsung melaksanakan sholat. Salisan, yara ba'du ahli ilmi anna min nawaqidil wudu aidan ma yali. Ini pendapat sebagian ulama, hal-hal yang membatalkan wudu, lamsul farji bil yad, kubulan kana aw duburan. Memegang kemaluan, kubul aw dubur. بطل وضوء. هذا رأي بعض، لكن بعض العلماء قالوا لا يبطل وضوء. بعض العلماء قالوا لا يبطل. Kenapa? Karena kubul dan dubur bagian dari anggota tubuh manusia. Kalau dia najis, maka mestinya manusia itu langsung najis dan batal wudunya. Tapi kan ini bagian dari anggota tubuh, masa bisa najis? Ketika disentuh sama seperti menyentuh wajah. Kalau menyentuh wajah batal wudu apa tidak? Jawabannya tidak. Menyentuh tangan batal wudu apa tidak? Jawabannya tidak. Menyentuh perut batal wudu apa tidak? Jawabannya tidak. Kenapa menyentuh itu batal? Padahal dia anggota tubuh.
Walidhalika hadha ra'i ba'd faqat wal ba'd qalu la. Dan yang pertengahannya, kalau dia menyentuh dengan syahwat batal, kalau tidak dengan syahwat tidak batal. Itu pertengahan pendapat ketiga. Jadi, an yamussa unsa bisyahwah, menyentuh perempuan dengan syahwat. Karena kalau dia menyentuh tidak dengan syahwat, ini tidak membatalkan wudu. Nabi Muhammad SAW dan hadis Aisyah, kata Aisyah Nabi SAW ketika pergi sholat, beliau mencium Nabi SAW mencium Aisyah radhiyallahu anha. Dan itu tidak membatalkan wudu. Jadi menyentuh wanita, apalagi istri, ibu, anak perempuan dan seterusnya tidak membatalkan wudu selama dia tidak menyentuh dengan syahwat. Kalau menyentuh dengan syahwat maka batal wudunya. Jim taksilul mayyit, memandikan jenazah. Ini saya sudah sebut, jenazah itu tidak najis. Maka hukum asalnya dia tidak membatalkan wudu. Bagaimana yang membatalkan wudu? Seorang laki salaman dengan laki-laki yang lainnya, bagaimana yang membatalkan wudu? Tidak ada. Dan seorang muslim, seorang manusia itu muslim, dia suci saat masih hidup maupun suci setelah mati. Maka tidak membatalkan wudu sebenarnya. Ini hanya pendapat saja. Dal al-khariju al-fahishu min baqiyatil badan kadam. Suatu yang keluar dari anggota tubuh seperti darah dan seterusnya. Ini juga perbedaan pendapat apakah wudu, apakah darah, apakah seseorang berdarah terluka membatalkan wudunya apa tidak. Jawabannya tidak, karena ada sahabat yang sholat sambil darahnya dia terpanah, darahnya mengalir dan dia melanjutkan sholatnya. Allahu a'lam. Jadi tidak kuna sallallahu wa ila intahina. Afwan Ustaz. Laila Ustaz. Idzan taksilul mayyit wal kharijul fahish min baqiyatil badani kaddam la yabtalul wudu. Naam, la yabtalul wudu aslan. Naam, la yabtalul wudu. Jadi soal akhir. Afwan Ustaz. Isi, Ustaz. Afwan Ustaz. Nah, mungkin sih. Syukran. Bagaimana mengusap kepala untuk wanita? Kan biasa itu rambutnya panjang. Terus Dia bisa hanya sampai di tempat tumbuhnya rambut. Jadi bukan sampai seluruh rambut. Perintahnya di sini ialah wamsahu bi ru'usikum, usap kepala bukan rambut. Makanya kalau orang botak tetap dia mengusap rambutnya walaupun dia botak. Tetap dia mengusap kepalanya walaupun dia botak. Misalnya seseorang tidak ada rambutnya, dia usap. Demikian juga perempuan kalau rambutnya panjang sampai ke pinggang misalnya, dia tidak usap sampai ke pinggang karena perintahnya bukan mengusap rambut tapi mengusap kepala. Lafaznya itu wamsahu bi ru'us. Usaplah kepala, bukan bisyurur. Mengusap rambut, bukan. Makanya yang dia usap itu sampai ke tempat di mana rambutnya tumbuh. Dan kalau rambutnya sampai ke leher atau sampai ke pundak atau sampai ke pinggang itu tidak diusap semuanya. Itu pun yang diperintah itu mengusap bukan mencuci. Jadi tangan dibasahkan diusap begitu saja baru dibalik selesai. Baru selesai. Jadi yang lain. Ustaz. Ustaz. Kaifa idan masalah kata idan tahuna summa indana sya'run tawil summa bashiratan hakaza summa sya'runa mislu غير مرتب مباشرة Ustaz. Sana mengerti. Begini Ustaz, negara Indonesia. Jadi kalau misalnya kan disapu dari atas ke sini baru ke belakang, terus kembali lagi. Jadi misalnya kalau rambut panjang itu biasa kayak terbongkar-bongkar. Laki-laki juga kalau rambutnya panjang terbongkar. Tapi tertahan Ustaz sampai sini saja baru dia tidak kembali langsung ke telinga. Usah dikasih kembali Ustaz. Langsung ke telinga. Ya. Secara umum sah wudunya. Kalau dia cuma usap sekali saja dan tidak kembali, sah wudunya. Sah wudunya. Ya. Hanya saja afdalnya dikembali. Tapi kalau dia cuma usap sekali saja, sah wudunya insyaallah. Karena ada dalil-dalil yang menunjukkan yang lain. Nabi SAW itu kadang hanya mengusap sebagian kepala, tidak mengusap seluruhnya. Ini juga dalil dijadikan pendapat sebagian ulama bahwa mengusap boleh sebagian. Jadi kalau dia mengusap sekali saja itu boleh, tidak jadi masalah. Allah Allah. Cuman jangan sampai baru takut nanti ini rambut yang sudah di make, sudah diatur ini semua itu. Nah begitu caranya.
Ustaz kayak saya tidak mau berubah. Umpama Contoh, Kif laki-laki perempuan, misalnya karena dia sudah make up, oh dia buru-buru, dia takut-takut basahi wajahnya. Kenapa? Sudah ada make upnya, sudah ada, tidak boleh loh, itu keliru loh. Seseorang tidak boleh memabukkan dia. Makanya disebut tadi isbaqul wudu alal makari, menyempurnakan wudu ke anggota wudu. Tidak boleh setengah-setengah sebenarnya di situ, setengah-setengah hati, berkumur setengah-setengah hati, masukkan air hidung setengah-setengah hati, karena takut make up dan seterusnya. Tidak boleh loh. Jadi keliruan. Apa Ustaz? Jadi perhatikan rambut itu, lalu kemudian memperhatikan tata cara yang benar dalam berwudu. Yang lain. Walaupun kalau dalam keadaan darurat, misalnya perempuan, dia berwudu di tempat umum, lalu kemudian dia masukkan tangan ke jilbab, misalnya contoh, sehingga cuma sekali saja dia usap dan seterusnya, tidak jadi masalah sebenarnya. Allahu a'lam. Kalau wudu sebelum make up Ustaz? Boleh, tidak jadi masalah. Sah? Sah. Wudu sebelum make up hukumnya sah. Wudu itu bisa dipakai selama 1 hari 1 malam, bahkan 3 hari 3 malam, 1 pekan 1 bulan, selama tidak batal. Selama tidak batal. Saya misalnya selalu kalau saya keluar rumah saya wudu. Makanya kalau sholat zuhur, biasanya saya langsung ke masjid dan sholat. Tidak perlu wudu lagi karena tidak batal. Kecuali kalau misalnya pergi kamar mandi untuk buang air terus baru wudu lagi. Tapi selalu tidak. Kalau misalnya masih ada wudunya, itu saja yang kupakai dari zuhur, asar, maghrib. Kalau tidak batal itu saja. Tidak batal. Namun lebih afdal berwudu lagi supaya lebih banyak pahala. Kalau sholat berwudu. Ustaz mau tanya Ustaz. Tapi kalau tidak, Kalau air liur itu membatalkan air wudu kah? saya tidak dengar. Air liur membatalkan wudu. Tidak, air liur manusia itu tidak najis kecuali air liur anjing. Air manusia Ustaz? Tidak najis, tidak najis. Misalnya Kalau misalnya tertidur ya Ustaz. tidak. Terus kenapa tertidur? Terus keluar air liurnya. Air liur, Batal karena kehilangan kesadaran. air liur tidak najis. Yang menyebabkan dia batal itu karena kehilangan kesadaran, karena tertidur lama, mengorok, dan itu baru batal. Oh. Tapi kalau Ustaz. tidak najis, tidak membatalkan wudu. Yang lain, apa Ustaz? Kan biasa pernah Kak dengar tuh Ustaz kalau sebentar berwudu. Sebentar berwudu baru berbicara. Batal wudunya Ustaz? tidak. Boleh berwudu sambil berbicara, namun ini makruh sebenarnya. Supaya seseorang ketika berwudu fokus di anggota wudunya, jangan dia bicara. Walaupun dia bicara tidak jadi masalah, wudunya sah. Yang lain. Afwan Ustaz, Ana Laila. Mana Arifan? Tafadhali. Bukan Ustaz. Anti pakot. Bagaimana hukumnya dengan make up yang anti air? Anti air. Nggak boleh, dia harus lepas itu karena dia harus kena di anggota tubuhnya. Wa isbagul wudu alal makari. Kalian tahu hadis Mustafa Salis, kita akan bahas sebenarnya hadis laki-laki yang sholat 3 kali sholat dan diterima sholatnya. Jadi fasalli fa innaka lam tusalli, dalam hadis riwayat Abu Dawud, penyebabnya karena wudunya tidak benar. Nabi SAW bersabda, "Idza qumta ila shalah fasbighil wudu." Kalau kau salat, sempurnakan baik-baik wudumu karena ada anggota tubuhnya yang tidak terkena air wudu, ada anggota wudunya tidak terkena air wudu. Kalau dia make up lalu make upnya terlalu tebal, berlapis-lapis, ada 10 lapis misalnya, lebih banyak daripada lapisan langit dan bumi yang cuma 7 lapis. Make upnya 10 lapis, Masya Allah. Ini yang seperti ini bisa menyebabkan wudunya tidak sah, dan kalau wudunya tidak sah, salatnya tidak diterima oleh Allah. Tidak boleh. Kenapa make up sampai 10 lapis? Kah? Lapisan lebih banyak daripada lapisan bumi. Yang lain. Nah, Ustaz, syukran. Kalau saya selalu ikhlaskan kepada istri saya sebut ini apa namanya? Wajah palsu. Ada istilahnya khusus itu. Karena wajahnya bukan wajah sesungguhnya, palsu. Itu sebabnya dalam lamaran, perempuan tidak boleh bermake up. Dalam nazar, ketika laki-laki melihat sang wanita, itu tidak boleh wanita itu make up. Itu difatwakan oleh Syekh Utsaimin dan lainnya. Karena kalau dia bermake up, itu akan kelihatan wajah yang berbeda. Nanti setelah menikah, wajahnya akan berbeda lagi. Karena wajah aslinya yang dilihat.
Yang seperti ini dilarang, masuk dalam hukum gish, menipu. Nazar misalnya lewat Apa Ustaz? HP-nya itu pakai kamera bagus. Wah, bagus sekali. Pas kelihatan aslinya, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini tidak boleh, penipuan. Ini penipuan namanya. Serius, ini dibahas khusus dalam bahasan fikih dan kalian juga mungkin nanti akan masuk ke syariat sini jurusan saksi. Ini pembahasan sangat penting, hukum nazar. Hukum nazar. Memang dia harus lihat yang sesungguhnya. Tidak boleh lihat yang tipu-tipu. Jadi, pertanyaan yang lain. Uridu as'al Ustaz, berwudu dengan berwudu sampai ke pundak itu sah wudunya Ustaz seperti Abu Hurairah. Sah dan itu jauh lebih baik. Sah dan itu lebih baik. Tapi tidak dicontohkan Ustaz sama Rasulullah atau bagaimana? Tapi dicontohkan sama sahabat. Kita mencontoh bukan hanya dari Nabi SAW, tapi dari sahabat yang melakukan pula. Jadi, ada yang saya lupa tadi, kalau dia punya jenggot, laki-laki misalnya, bagaimana tata caranya? Sampai nanti kalian akan ajarkan anak kalian, kalau jenggotnya itu jenggot tebal, maka cukup dia basahi tangannya dan dia usap sekali saja. Dia sama seperti mengusap kepala. Dia basahi tangannya lalu dia usap sekali di jenggotnya. Kalau jenggotnya tebal, lebat. Tapi kalau jenggotnya jenggot tipis seperti jenggot saya misalnya begini, so, dia harus basahi tangannya dan masukkan sampai ke sela-sela. Dia masuk ketika mencuci wajah, dia basahi juga tangannya dan masukkan air sampai ke sela-sela jenggot supaya kena di kulitnya di sini, ke dagunya. Ini kalau jenggotnya seperti jenggot saya misalnya tidak terlalu lebat. Tapi kalau jenggotnya lebat, beberapa syekh misalnya itu jenggotnya lebat. Nah, seperti ini cukup bagian luarnya saja, dia cuma usap sekali, tidak masuk sampai ke bagian dalam. Karena ada beberapa orang jenggotnya itu sampai ke pipi, sampai ke pipinya. Nah di sini dia tidak perlu masukkan jari sampai ke pipinya untuk dibasahi. Cukup bagian luar jenggotnya itu diusap sekali saja, itu sudah cukup. Kalau jenggot tebal, kalau tidak maka dia harus usap sampai ke bagian dalam kulit. Jadi yang lain. Saya Ustaz, Encira Ustaz. Ustaz asal. Ustaz, bagaimana itu kalau misalnya berwudu di dalam kamar mandi Ustaz, kan sebelum berwudu baca basmalah Ustaz. Bagaimana kalau misalnya itu basmalahnya di dalam hati Ustaz? Bisa begitu Ustaz? Bisa. Kemudian berwudu di kamar mandi itu bisa basmalah, wudu bisa basmalah, bisa tidak juga. Kemudian berwudu di kamar mandi itu justru dilakukan Nabi SAW. Hadis riwayat Bukhari Muslim dari Aisyah, hadis riwayat Bukhari Muslim dari Ummu Salamah. Nabi SAW selalu berwudu dalam kamar mandi. Tidak ada masalah dengan wudu kamar mandi. Selama dia memperhatikan yang mana air yang najis, yang mana yang tidak. Supaya ketika berwudu tidak ada air najis di kakinya. Tidak ada air najis yang mengenang di kakinya. Mengenang di kakinya. Jadi yang lain. Masih ada Ustaz? Ya, dia hilangkan dulu air yang najisnya itu baru kemudian dia. Kalau misalnya berwudu itu Ustaz, perempuan harus sampai ujung rambutnya atau bagaimana Ustaz? Nah, saya sebut tadi tidak sampai ujung rambut. Kalau ujung rambutnya sampai ke pipi misalnya. Ini cuma sampai di mana tempat tumbuh rambutnya. Tempat tumbuh rambutnya di belakang kepala, dia usap sampai ke situ selesai. Jadi bukan usap sampai di belakang kepalanya. Tangannya harus diputar sampai ke belakang. Perhatikan di sini. Tangannya diputar sampai ke belakang sampai kesulitan. Tidak begitu caranya. Karena perintahnya itu wamsahu biruusikum. Usap kepala, bukan rambut. Ruus jama dari ra'sun. Bukan sya'run, tapi ruus kepala. Makanya kalau orang botak, seseorang botak misalnya, dia usap kepalanya walaupun tidak ada rambut. Tidak boleh dia berkata, mumpung tidak ada rambut, tidak usah saya usap. Malu namanya. Dia usap supaya makin bercahaya kepalanya. Jadi, yang lain? Ana Ustaz Laila. Tafadhal Ukhti Laila. Nah, syukran. ذكر هنا يا أستاذ من نواقض الوضوء يعني أن يمس أنثى بشهوة. إذا نحن نمس ذكر أو ذكر مثلا أنا أمس ذكر مثل صديقي، هل بطل وضوئي؟ دون شهوة أستاذ. Perhatikan di sini. Berkaitan dengan syariat,
sah tidaknya pembatal sholat, pembatal wudhu, pembatal haji, pembatal puasa, itu tidak boleh seseorang berkata ini batal dengan yang ini atau ini tidak batal dengan ini, kecuali kalau dia punya dalil. Kalau tidak ada dalil yang menyebutkan bahwa itu membatalkan, maka hukumnya tidak membatalkan sama sekali. Nah, tentang laki-laki menyentuh perempuan, perempuan menyentuh laki-laki, apakah ini membatalkan wudhu? Jawabannya tidak ada satupun dalil yang menyebutkan laki-laki menyentuh perempuan, perempuan menyentuh laki-laki membatalkan wudhu. Tidak ada satupun dalil yang menyebutkan laki-laki menyentuh perempuan, perempuan menyentuh laki-laki membatalkan wudhu. Makanya Nabi SAW mencium Aisyah dan tidak batal wudhunya. Nah, ini bahasanya di sini ialah ketika dia menyentuh dengan syahwat, karena ada dalilnya dalam Al-Quran. Allah firman, "Aula mastumun nisa," atau kalian menyentuh perempuan. Kata lama sayulamisu diartikan oleh para ulama sebagian yang dimaksud dengan berjima, bukan suami istri. Nah, sekarang pertanyaannya, kalau bagaimana kalau itu bukan jima, membatalkan wudhu apa tidak? Nah, di sini sebagian ulama tidak batal wudhu, kecuali kalau dia menyentuh dengan syahwat. Kalau dia menyentuh dengan syahwat, maka batal. Kalau tidak, maka tidak batal. Dan saja yang diperhatikan di sini, karena pertanyaan tadi teman-teman, Nabi SAW bersabda, "Lian yut'ana ahadukum min ra'sihi min hadidin min nar, khairul lahu min an yamussa yadan imra'atin la tahillullah." Seorang laki ditusuk kepalanya dengan besi panas, itu lebih baik daripada menyentuh tangan wanita yang tidak halal baginya. Jadi laki-laki menyentuh tangan perempuan yang tidak halal, ataupun sebaliknya perempuan sengaja menyentuh tangan laki-laki yang tidak halal, itu sama-sama diancam dengan azab yang pedih. Tidak boleh seseorang menyentuh lawan jenisnya yang tidak halal bagi dirinya. Tidak boleh. Adalah ya juz. Jadi soal akhir. Fi wala ma fi? Aneh ya Ustaz, bagaimana hukumnya pakai timba yang yang bentuk misalnya kayak love? Saya tidak dengar. Bagaimana hukumnya itu pakai timba ya Ustaz? Saya tidak dengar. Bagaimana hukumnya berwudu pakai timba? Boleh, justru itu yang disunahkan. Berwudu menggunakan timba, gayung. Saya sudah sebut tadi supaya lebih mudah dan lebih sedikit untuk tidak mubazir. Nabi Muhammad SAW melihat Sa'ad, ada seorang sahabat bernama Sa'ad berwudu dan banyak menggunakan air. Maka Nabi SAW bersabda, "Ma hadha saraf ya Sa'ad?" Ini kenapa mubazir seperti ini dalam berwudu? Maka kata beliau, "Ya Rasulullah, afil wudu'i israf?" Apakah ada mubazir dalam berwudu? Kata Nabi SAW, "Na'am, iya. Walau anta wada'ta fi nahrin jarin." Walaupun kau berwudu di sungai yang mengalir. Walaupun seseorang berwudu di sungai yang mengalir, dia gunakan air secukupnya, tidak boleh berlebihan. Sama seperti kita misalnya di masjid-masjid, air keran dibuka, deras sekali, dia berwudu. Ini banyak air yang terbuang, mubazir namanya. Innal mubazzirina kanu ikhwana syayatin. Adalah yajuz. Makanya lebih baik kalau dia berwudu menggunakan timba, gayung. Jadi dia sudah cuci tangannya terlebih dahulu, dia tuang air ke tangannya, dia cuci. Setelah tangannya sudah bersih, baru dia masukkan air ke dalam timba. Cara wudu Nabi SAW itu ialah mencuci tangan terlebih dahulu. Tangan di luar dicuci, dituang air ke tangan, baru dicuci. Setelah tangan sudah bersih, baru tangan ini masuk ke dalam timba. Berkumur-kumur, tangannya masuk ke dalam timba, ambil air. Mengusap wajah, tangannya masuk dalam timba, mengusap, ambil air. Jadi sebenarnya justru menggunakan timba itu jauh lebih baik. Kalaupun menggunakan keran itu dibuka untuk ambil air. Setelah sudah dapat air di tangan, tutup lagi. Tidak boleh biarkan air mengalir begitu. Ini mubazir, tidak boleh. Adalah ya juz. Hadiah laysa minas sunnah. Yang lain. Syukran ya. Ustaz, Laila. Kam marrat afdal li matmada wa istinsyaq hal wajib 3 marrat atau yakfina marratan wahidah faqat? Boleh berwudu itu satu kali saja semuanya. Tangan satu kali, wajah satu kali, kepala satu kali, kaki satu kali, boleh. Boleh berwudu 2 kali, tangan 2 kali, wajah 2 kali, kaki 2 kali. Baru berwudu 3 kali. Tangan 2 kali. Intinya boleh 1 kali, boleh 2 kali, boleh 3 kali. Kecuali kepala. Kepala hanya 1 kali saja. Walaupun tangan 2 kali, kepala 1 kali. Walaupun tangan 3 kali, kepala 1 kali. Ini kepala tidak boleh lebih daripada 1 kali. Begitu aturannya. Kemudian ada saya sebut tadi, saya lupa. Yang lain. Maaf ya Ustaz. Afwan, itu tadi kepala Ustaz berlaku untuk laki-laki dan perempuan Ustaz. Apanya? Diusap 1 kali yang kepala.
Yang satu kali Tawaf untuk perempuan dan laki-laki dan perempuan. Perhatikan ini kaidah penting. Saya sudah sebut tadi, ada kaidah. Tidak ada yang membatalkan ibadah kecuali ada dalil khusus. Oh, ini membatalkan sholat, mana dalilnya? Kalau tidak ada dalil maka tidak batal sholat. Ini membatalkan wudhu, mana dalilnya? Kalau tidak ada dalil tidak membatalkan. Intinya dalam hal ibadah harus ada dalilnya. Kalau tidak ada maka tidak boleh. Itu tidak dianggap semua. Nah sekarang dalam hal tadi apa pertanyaannya? Bisa ulangi? Saya lupa. Ada yang penting saya mau sebut. Pertanyaan terakhir ini barusan apa pertanyaannya? Apakah berlaku untuk laki-laki dan perempuan? Nah ini kaidah selanjutnya. Kaidah selanjutnya, semua ibadah dalam syariat dalam Islam, ketika diperintahkan untuk laki-laki, maka itu juga diperintahkan untuk perempuan. Tidak ada perbedaan sama sekali. Kalau ibadah itu diperintahkan untuk laki-laki, maka itu juga perintah untuk perempuan. Tidak ada perbedaan sama sekali, kecuali jika ada dalil yang mengkhususkannya. Kalau tidak ada dalil yang mengkhususkannya, maka perintah untuk wudu kepada laki-laki itu juga kepada perempuan. Perintah sujud kepada laki-laki itu juga perintah kepada perempuan. Bagaimana sujudnya laki-laki, begitu sujudnya perempuan. Sampai ada dalil yang mengkhususkan. Kalau tidak ada dalil yang mengkhususkan, laki-laki perempuan sama. Puasanya, sholatnya, zakatnya, hajinya, sampai ada dalil yang mengkhususkan. Itu kaidah sangat penting. Karena ibadah laki-laki dan perempuan sama di hadapan Allah. Kecuali ada dalil yang mengkhususkan. Perempuan tidak puasa kalau lagi haid, perempuan tidak sholat kalau lagi haid. Ini dalil pengkhususan. Kalau tidak boleh. Dia harus lakukan sama seperti laki-laki. Jadi, yang lain. Ini kaidah-kaidah penting ya dalam ibadah. Sangat penting untuk kalian pegang supaya tidak datang hal-hal yang sama-sama. Ada pertanyaan yang lain, kalau kita tutup. Muslihah Ustaz. Nah, terakhir ini ya, terakhir. Tapi 4 poin Ustaz. Cepat-cepat Pak Deng. Ustaz gampang Ji. Kalau misalnya kalau kan saya pernah mendapat kalau misalnya mengusap kepala terus disambungkan 1 kali ke leher belakang, itu benar apa tidak Ustaz? Tidak boleh, leher bukan bagian dari anggota tubuh, bukan bagian dari anggota wudhu. Leher bukan bagian dari anggota wudhu. Cuma sampai di mana rambut itu tumbuh, cuma sampai di mana kepala itu disebut kepala, ialah apa yang rambut tumbuh padanya. Itu kepala. Kalau sudah sampai leher, ada rambut tumbuh di situ, tidak disebut lagi. Apalagi namanya sudah berbeda. Namanya bukan kepala, namanya leher itu. Dan tidak ada perintah mengusap leher. Yang kedua. Terus mengenai rambut, kan misalnya kalau ahwat itu dia membasuh kepala saja. Terus bagaimana kalau misalnya saya memiliki rambut panjang, terus saya basahi juga ujung rambutnya, sebagaimana seperti contoh yang pas sebut Ki, kalau janggut kayak gini, terus kalau rambut saya kasih seperti itu Ustaz, luarnya. Itu namanya justru itu berlebihan karena tidak ada perintah. Perintahnya wamsahu birusikum, usap kepala bukan usap rambut. Kenapa mau dibasahi seluruh rambut? Justru dia lakukan hal yang aneh di sini. Justru ini namanya bid'ah. Tidak ada perintah mengusap rambut seluruhnya, kenapa mau diusap? Perintahnya ke kepala, bagian kepala bukan bagian rambutnya yang panjang itu. Ingat ya, perhatikan baik-baik nas. Memperhatikan nas itu akan membuat seseorang beramal sesuai dengan nas. Yang ketiga. Yang ketiga kan kalau misalnya yang dari ujung tangan ke siku, berarti tetap diseka juga Ustadz. Kalau misalnya dari atas seperti ini, terus kembali lagi tetap dikasih seperti ini. Iya. Sebagaimana kalau misalnya yang di awal diseka-seka seperti ini. Ya, yang bagian awalnya itu yang mencuci kedua tangan sebelum mencuci wajah ya, bagian awal pertama kali. Di situ dia cuci ya, dia cuci bagian dalam kukunya atau salah-salahnya. Tapi setelah itu kalau sudah mencuci kedua tangan sampai ke siku, maka dicuci secara umum saja. Terakhir, kan misalnya kalau kita sudah ambil air Ustadz, berarti ini yang dihitung basuhannya atau misalnya ambil air 1 kali, terus ambil air lagi 1 kali, atau 1 kali terus basuhannya langsung 3 kali, begitu? Tidak dihitung pada ambil airnya itu. Oh, berarti 1 kali ambil air, berarti basuhannya juga 1 kali Ustadz? Bisa 1 kali, bisa 1 kali, bisa 2 kali, bisa 3 kali basuhannya. Tergantung sesuai dengan air yang diambil. Saya maunya, tapi hitungannya itu di pada ambil airnya. Tapi kalau dia mau basuh per 1 kali ambil air, dia basuh 3 kali, tidak jadi masalah. Tetap dihitung 1 kali itu. Jadi ada tadi yang saya lupa. Sekarang ini ada tangan kanan, ada tangan kiri, ada kaki kanan, ada kaki kiri. Pertanyaannya, kita mulai dengan mana? Yang kanan apa yang kiri? Kanan Ustaz.
Kanan. Kanan. Ustaz. Dalil. Di hadis Ustaz. Apa hadisnya? Masih Ustaz. Ya gulam samillah. Itu makan minum. Yang Rasulullah itu mendahulukan bagian kanannya Ustaz. Tidak boleh. Mendahulukan bagian kanannya. Dalil tentang makan minum tidak boleh dibawa ke dalil tentang wudu. Ini tidak menempatkan sesuatu pada tempatnya ya. Jadi dalilnya hadis riwayat Bukhari Muslim dari Aisyah radhiyallahu anha, anna Nabi SAW kana yu'jibuhu tayammun fi tana'ulihi wa tuhuri wa fi sya'nihi kullu. Nabi SAW senang memulai dengan yang kanan dalam memakai sendal, merapikan rambutnya maupun dalam bertaharah. Wa fi sya'nihi kullu, dan dalam segala aktivitasnya mulai dengan yang kanan. Jadi mulai dengan kanan kemudian kiri. Tapi kalau dia mencuci kaki tangan kiri membawa tangan kanannya, wudunya juga sah, tetap sah. Cuman berkurang pahalanya karena tidak sesuai dengan sunnah. Jadi kita tutup. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syukran. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.